Dam maw? Hong kah kik, hong kithawi kik ung ei. ZIBS Talk Show. 21na maw, 21na part 2. Hong kipan kik ung ei, ZIBS Talk Show hong en kik. Dena part 1 hong en a kuamah peuhte tungah lungdam cih tawh lungdam thu pulak masa ing ei. En agenda ci-in holim nadinga thulu kong gensa mah bangin, en ZIUS mabante, tulaitak current issue te gen khit takteh, bangbang hileh US gam hi ta leh leitung kiu le a om Zomite in i lunglut le i deihsak le i lunghimawh tawntung Zogam politics le Kawlgam politics thulu tawh tutung in a holimna hun a pan hi ning. Tutung maban pat theih nading, holimna pat theih nading in a special guest in Zogam election zong November kha ni 8 ni in a zo ta, a man ta suak in, thunung thuma tampi tak a omte hang ko US dan in a buai huai lua bel hong om nawn lo in 2015 tawh tehna in 2020 ah NLD in beisa kum a landslide zo i cih mah bangin tu zong landslide sangah a tam zaw lai zo to in, bek tham lo in, a diakin Zogam, a kei le i khuapi Tedim gam sung, Tedim myone sung, Tedim township sung bangah MP mun, panmun nga a kinei hi in a, state Hluttaw, state parliament ah nih, tua khit ciang Amyotha Hluttaw, nationalist, a kei le national, a kei le upper house ah nih, tua khit teh Pyithu Hluttaw maw, Lok Sabha, Lok Sabha khat ci ning. Tua Pyithu Hluttaw Lok Sabha ah Tedim panin a telcing Pu Piang Suan Mung hi in, amah pen NLD party pan hi. Amah lian tawh tuni in a holimna nei ding bel amau tu lian laitakin a telcing hi panin, tutna lian ah tu kha nai lo ahih ciangin a, amau a dingin zong kamtam gen nuam nai lo ding ahih ciang ahi zongin, amah experience bek tham loin amah campaign hun sung tengah campaign manager ci in a, manager panmun hong letsak Sia Derek, amah tuni in a na cial lengin amah hong kah thei hiam in amah tungah nakpi takin lungdam ci ZIUS Talk Show tangin a lungdam hong ko ing ei, Sia Derek. En tua khit ciang amah pen i theihsa mah bangin Kawlgam ah election mun dangte mah tawh kibang in a candidate khat, kuanglui khat in campaign manager ahi zongin, a kei le Kawlte pau le Kawl campaign manager a kei le representative ci ning in a, kuzale mah tawh, candidate te kuzale maw, campaign manager maw, pawl khat kicial thei. A cial lo lel a amah kia in a run zong om ci ning in Zomi sung mahmah zong. Na hang, pawlkhat in campaign manager cih level a, amah campaign tawh kisai khempeuh manage ding, van ding, sai ding ciang a cial khol lo in a Kawlgam thukhun zui in amah i zumvai tawh kisai a van ding a kuzale ciang a a zang zong om maw. A hiang a tamzaw in kei theihna ciang a Pu Piang Suan Mung sim loh phial in amau i campaign vai khempeuh pen amau mah in a, candidate te mahmah in manage zaw, van zaw hi cih kei bangin ka bandotna ah thei zaw ing. Amau i candidate mahmahte i van dan mah in a campaign kisem zaw. A hiang tutung campaign manager title ngiat, thulu ngiat tawh, a kei le panmun ngiat tawh, Pu Piang Suan Mung in Sia Derek a na cial hi in bangbang le tu ding ka manin khatna ama tungah, hih ZIUS Talk Show tungah hong gen ding ka nget nop a khatna, a beisa campaign hun sung tenga mate nang i experience na tuah khak thute, Zomi Innkuan USA sung a ding ahi zongin ZIUS Talk Show hong en a kuamah peuh a dingin nong hawmsawn theih thu manpha na hawite hong sutsak inla khatna ah. En tua khit ciang tua tungtawnin Zogam dinmun tawh kisai a diakin ko Zomi Innkuan USA tawh le tuipi kai Zomite in theihhuai na sak bangbang maw, nang i comments ci ni in a, nang i experience tungah comments hi hen la. A nihna ah, tua pen a nihna ah ciangin a, a nihna ma in zong dotna le dawnna zong i nei nop leh hong phal inla. En bangbang hi leh tun Tedim bangah ci ni in a, a kei le Chin State sungah NLD party panin a MP a tamzaw bek tham loin a tamzaw in ngah ahih ciang, hih mualtung gam a kei le state a kei le pyine sungah NLD in ngah ahih teh, amau a diakin gen den a Zomi NLD MP khat i maban ding le i minam tawh kisai, i minam vai tawh kisai bangci kisep theih ding hiam cih maw, nang i muhna cih opinion tua hong sutsak inla, tua khit ciang Zomi Innkuan USA in i minam vai tawh kisai ka dinmun uh tawm khat ki-share kik in mate. Tua le Zomi NLD MP khat hihna tawh NLD party buppi sungah bangci ciangin kithuklut thei ding hiam cih prospect mah ta. Tua teng hi thulupi thum peuhmah nang i ngap, nang i nong lui zawh tantan nong lui nadingin ah, zahtakna tawh hong sam ing ei Sia Derek, nang hun hong zang o. Lungdam ei. Ka le, lungdam ei. Tuni online pan hong en teng hi ta leh, hun hong pia Zomi Innkuan USA pan zahtak huai, Pa Suan ci ziau ni na maw, a minpi lo dawn dan ni na, Dr. Do Khup te, Sia Lian te, Sia Thomas Piang te, Sia Dong Naw kipan hong invite, Pa Khup tungah zong lungdam ing. Ina, tawmcik hong a en sung pan zong, US pan a omte in zong hong tel pha lo ding ahih ciangin ah kei le kei tawmcik hong kimeisat pak leng. Ka min pen Derek Kam Za Al hi ka minpi maw. Ina kei Community Development Studies tawh Zangkong MIT pana master man. Tua zawh ciang Living Water Organization cihna hi, tualsung khantoh nading a dihkah bel kei nasep bel Indigenous People Right, thani tainta teng lapsangna le amau i a khuin yi bang teng om cih pen mailam federal hun ngaihsut kholhna tawh, tua teng ken promote bawl ing ina tua bel environmental conservation tawh zong kisai to in cin, tua teng kei nasep hi ina lawlawse bel International Republican Institute pana a sap uh fellow le the Board Fellowship a cih tua fellowship nihte a research fellow ka sep kawm laitak hi cih khat kei tangthu tomkim cin pulak nuam ing. Ina campaign sung teng bel gen ding zong tam, experience zong tampi tak om sa ing. Bang hiam cih leh 2020 sung tengah pen i sik pen 2010 val hi na, i tun zawh pak lo le tuk sung teng ahih cianga lamsiat teng tawh tun zawh lo bel 400 khawng a om sam. In a hiang tua lo teng bel a kisik gai dan suak hi in, gen ding zong bel tam peuhmah. In a hiang tua sung teng panin a din ciang zong, kei gen sung pana specifically a ti sei a dotnop om le zong tua lamah pai zaw ni ina, kei lam pana kei a tuih cong sung gen lehang bel mipi pen cipah semsem lehang khantohna lam le hih, bangci dia, lettuih ciah taka maw, Kawlkam bang zang lel ningin lettuih ciah taka kalsuan zia suak beh, tua pen lunggulh mahmah uh sa ing. Bang hiam cih leh a khuasim khuasim a pen hih mipite tawh kimuh ciang mipite in ka lunggulh uh hih tan teng hi cia hong pulak uh in, hong pulak teng khempeuh zong pen phunphiu tawh kisai nasepna teng hi na, a nainganzi zong le thutuam khat hi na, tua pen dangtak a tak uh hi mai cih khat kei muhna hi na, mailam ciang zong MP hong kah tuamtuam zong om to lai in cin tam khat kitam khat maw. Tua hun ciang, amau hun ciang zong tua dan mah ina, mipite i lunggulhna a dim zo i ci diam, a lawhcingpihsak zote mah pen mipite i itna ngaihna ngah pen un teh cih khat, tutung kei campaign tawh kisaina ka muhpih pen hi. Ina, i thei le bel hong kidong ding ina tua tung pana kidong cih bel nuam pen zaw ve maw. Ina i cia i pum gen ciang koi dan teng gen ding hiam cih khat zong ngaihsut huai pianpian ina, ka cih ciang a politic lam gen ding maw, ai kei le hi mipite development lam gen ding maw, ai kei le i tuahkhak mi teng i thu gen ding hiam mate cih dan perspective zong tuamtuam tak om in, a tawp khat gen le hang bel, ka cihcih ngei sa mah banga mai, a beisa kum, tam 5, tam 5 kum 2 kawm leng tam 2 kum 10 sung tenga MP sem i pu teng le i makai te pen hawmthawh ding khat zong om kei. Zong kei mimal mahmah in zong gina zong sa ing zong, ka zahtak vive hi. Ahi hangin ah i mailam kalsuan zia ding i ngaihsut ciang i et ciang a muibun zaw le a picing zaw a le hamphatna hi ta leh kalsuan zia hi ta leh, lettuih ciahciah a i kalsuan ding i ngaihsut ciang, mate, tua banga kalsuan zia hong kalsuanpih thei taktak ding pen ut ta leh ut kei ta leh en Kawlgam sungah om i cianga Kawlgam thukhunpi mah kizui inah 2008 ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ siksan a, mekuang lui 2008 ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ siksan a, party kiphuan ahih cianga tua tawh kizui a pen i ngaih i ngaih loh thu tuam, i it i it loh thu tuam, i muan i muan loh thu tuam hi in ah, le tui ciacia i ngaihsut ciang NLD mah siksan a kikalsuan hi in ah, mipite in zong tutung pen Tedim gam bang hi leh a gambup a phial mah suak ve maw, a vekpi a MP a nga nga zo ahih ciang tua pen bangci dia a lamdang kingaihsutsak kei ni in ah, mipite i lunggulhna, amau i dangtakna huhau a hih bang result a thuat hi ci-in ah kei i muhna tua teng ken campaign experience tua teng ken tomkim ciang pulak masa nuam ing. Lungdam ei, Sia Derek, na cih takin ah bangci ding a, na experience na tuah khak thute hong gen sawm hi lecin, na cih takin Tedim gam sung Pyithu Hluttaw, Lok Sabha in a huam pen a myone bup township buppi hi mawk ahih ciang a, a myone buppi a, a zin khin, a tamzaw zin khin na hihte na tuah khak thu tam ding a, tam peuhmah in cin. Tua khempeuh hong gen sawm hi lecin baih lo ngei mah ding, te huam kim a hong gen ziau zong lungdam in. Dena a thulu kong ngette a nihna le thumna hong pai nai kei ni in, a masa sung mah ah na cih takin kidot bawl zaw le hang, ka theinop ai kei le a lunglut huai khat ah tun Pu Piang Suan Mung ci ni in ah, tua thu zong tawh, ama i thu tawm khat nang i muhna maw, a personal ai zongin Zogam makai dingin a muanhuai mah hiam cih tawm khat, campaign manager min ei lo, mipite muhna pan kimuan mana zong a kitel zong hi maw, na cih takin pen khatna kimuan mana kitel bek tham la party mahmah zong ai kei leh Zogam ah tua kitelna teng pen na cih takin ah i mipite in tangpi tangta in development khantona lunggulh lua mahmah ahih manin, a beisa Zogam makaite muan lohna hi kei in, tua sanga nasep thei, sep zawhna capacity ai kei leh a sem zo zaw dinga lametna tawh kipia hi cih tua zong kammal hoih khat le bangci le a sang siam ing in. Tua hi leh Pu Piang Suan Mung thu tawm khat hong gensak inla, ama personal thu ahi teh hang. Tua khit teh khat bek bangci le hong dong vat hi leh, bang hangin Pu Piang Suan Mung in zo ahi tam cih lian maw? A mipi in vote a piakna nang cihna ah bel development kilunggulh hi cih zong bel hi sam in, a cross question danin, no bang hang zo na hi hiam, a kidempih lian ci lai hang. Pu Piang Suan Mung tawh a kidem lian, hi lamte pau incumbent tu lian laitaka MP panmun len Pu Gin Kam Lian hi in, bang a cih leh zo thei hiam cih tua khat cross question danin hong dawng van le cin ut ing ei. Ai, lungdam ei Pa Khup. Dotna hoih mahmah le dawn dinga zong a kilawm mahmah, kisam mahmah khat a sa ing. Tua hi in ah Sia Piang Mung i tangthu tomcing khat gen le hang, amah pen a Kham khua Suangpi hi in ah, hausa Khangui pana hong piangkhia suak ve maw. Tua hi in ah amah pen Yisin Tekadu pana sangman khit cianga, hi a man zawh cianga Yangon, hi lo, Kawlgam suak ve, Kawlgam saihpui thana ah kum 13 bang na sem. Tua zawh ciang nasep pana tawp in ah UNDP le UNICEF lamah, UN lamah panmun la in ah, hi ei Chin Pyine teng Magui Tai le Naga saksiah lama, Sagai Tai saksiah lama Naga gam tengah amah tavuan khan a sem. Tua teng tawh a tawpna ciangah pen ah UNICEF ah panmun hong la in ah, permanent officer hong ngah, tua dan dinmun ciang hong tungto cih pen amah tangthu tomkim cing hi in ah, mipi in bang hang amah muang ding hiam cihna pai nih om sa in, amah i personality le amah i party. In ah party le personal suak ve maw. Tua in ah a party tel pen NLD ahihna khat zong pen lesi anaya party ahihna zui a zong, tua pen aman a ta ciat nei sa in. Bang hang hiam cih leh, a beisa 2015 laitaka hun teng en kik pak le hang, Sia Piang Mung tangthu gen kawm in ah maw. Gen ding hong dawk vat ahih ciangin a gen le hang. I Cian Khang Yi pana Dr. Vum Suan Thang amah mekuang lui in ah, amah pen ka theihkhelh kei leh tua NLD Wunjicho ahi Lian Luai, sorry, Dr. Ung Son Thang suak ve maw, amah ciang kha hi pana mekuang lui. Tua ina Pitu Hlutdaw pana pen Pu Cin Sian Thang ina mekuang lui. Tua ina a zenzen ina tua tak muna pen NLD ten awn lo a hi le pen Pu Dang Cin Sian Thang bang hong kah to lo a, Dr. Ung Son Thang bang hong kah to ding dinmun na suak ai ve. Bang ci le Pu Dang Cin Sian Thang ina metang 14,000 ngah ina, Dr. pa ina metang 10,000 val ngah ina NLD ten awn lo a hi le metang 4,000, 5,000 bang NLD te kiangah lut hi le, Dr. pa pen hong kah to thei ding ci pak ni. Tua ina tua dinmun a pen a zenzen amah pen ciang kha hi pan mekuang lui hi lo a, NLD pan mekuang lui hi le tua Vice President U Henry Van Thio mun pen tua Dr. pa i ngah ding dinmun na hi gige cih pen ka tel thak suak ve maw. Ina zong a thei khinsa a telsa zong om in cin a hiang tutung campaign ah ka kihel ciang tua teng ka theih thak. Bang hang hiam cih leh Dr. pa pen amah zatui lamah zong siam bek tham lo a, galkap sungah zong bomu pakka khat ahih cianga tel ding hi le hang pen Van Thio sanga amah pen telhuai zaw ahi hang, amah party mun pen ciang kha hi na hi sese ahih cianga amah ngah kha lo a, Henry Van Thio kah suak beh. Tua laina ka cihna bang hiam cih leh Pu Piang Suan Mung ina hong zawhna a hang pen nambat khatna amah personal hang zong bel hi mah in a hiang nihna pen party a tel pen man kha in mu ing. Tua hi cianga hi NLD party i a sepsa teng zong bel thu tuam khat ina hiang mailam kalsuan zia ding mipi ina a gal et ciang, tua party siksana mekuang luite pia le hang mailam kalsuan zia dingah amau a ding pen MP dinmun ciang bek hi lo a, MP ngah khin le MP tung zong kahto nuam le kahto zo lai ding hi cih ngaihsutna le muhna muh nei uh ahih maninah a pia hi ding hi cihna ken tua teng a masa pen a gen nuam ing. Khit cianginah a nihna ah amah i personality gen kik pak le hang amah pen mi lungduai khat hinah, amah i piak zawh loh, sep zawh loh ding khawng zong promise khawng a pia nuam lo. Khit cianga hi thei leh kum 40 dektak bang UN sungah minsia pauban om lo a, pinsin la buang ka hih teh tua kum 5 tam sungah bel kei bel golhguk nek cih khawng bang khawng hong kisin het lo ding hing zong sem het lo ding hing cih amah i kampau zia teng le Pasian a muanna tungtawna a kalsuan nopna teng mipi tungah a pulak ciang tua teng inah mipi lungsim la mahmah hi ding hi cih khat mu ing. Tua inah a dang zong bel thu tampi tak bel pulak ding bel gen ding zong om mah in cin a hiang tu le tua Pa Khup i nong dot tungtawng pana maw, kong gen a kisai la kisai lo tawh tampi tak hong pulak ka hih cianginah kei ka muh maw tua teng ken hong pulak masa nuam ing ei Pa Khup. Lungdam ei. Tua dan mah inah na dawnna dan hong suak le kilawm in, ahi zongin ei muhna tek a sung khawm suak ni in. Na cih takin mipite in vote a piak ahih khin nungsang maw, amah a kiteel cing hi ziau cihnopna ah vote nei tangpi a tamzaw in deihzaw cihna hi. In a hang taktak analysis a bawlte a dingin a mimal thu inah tua na gen dan mah inah hih lamte pau le capacity nei zaw dingin kilamen. Tua khit ciang a platform tungtawn inah mipite i lamet pen panmun le za le ngal mah zong suak ahih ciang mah tawh in a beisa tam lai-a te tawh i etteh takteh NLD party pana kuang lui khat hi le zong mipite in panmun za le ngal mah zong thupi thuneihna mah zong kisam kisa tek ahih ciang kivote cih tua teng. En tua khit ciang a party lamsang ah na cih takin ah NLD ahi zongin i mai nin tu le tak incumbent Pu Gin Kam Lian party ZCD ci nin. Tua table ei san dan khat le khat zong kibang khol kei kha in cin. Tua bel thu tuam ci phot nin, bangbang hi leh vote a piate in a pia ahih khit nungsang ah teel cing suak in lungdam huai. NZIUS min tawh zong congratulations ci, ED pu in zong thu pulakna khat hong nei khin suak in, ZIUS Talk Show min tawh zong Pu Piang Suan Mung tungah congratulations ci kawm ni in, nangmah mah tungah zong congratulations zong ci kawm pah suak ni in. En tua teng mazial pak ni in, mimal thu zong suak ahih ciang i hun pai dandan ahih teh. Thu nihna ah Zomi Innkuan USA ka na phuhna uh den in, ka ED Pu Pu Suanpi in zong pawlkhat hong introduce sa in cin. Na kipulh cil a kipan ka ngimna bulpi pen Zomite minam kician minam picing khat ahi hi ci mah tawh. Tua kisiksan phadiakin khua le tui khat a zong kipawlna khat hi ding, minam khat hi ding, minam khat hi manin minam min in khat hi pah ding, hi pah lo. Identity khat om pah ding cih pen a diakin Kawlgam ahi lo gamdang suahtakna a tun a omna ci mah mai ni a diakin US bang ci leng self determination a om suak ahih teh mah tawh. Ko Zomi ka hi uh hi ci leng Zomi mah hong kiciamteh pah suak in. Ahi zongin zum sungah, upadi sungah Chin in hong kiciamteh, ahi zongin ko pen ka kampau a Tedim hi in, Tedim minam hi ung ci bang nemnum kisam lo. Zomi Innkuan USA sandan ah minam khat i hih manin minam min khat om ding, identity khat hi ding. Tua in Zomi ahi hi cih tua ko i sandan hi in. Tua pen minam picing ahi theih nadingin ka cih kong introduce kul het loin nang i experience, knowledge nong gen takteh kei tampi tak kong theih teh hang kong theih khak lo. The rights of indigenous people tawh kisai na ta. Tua lamah zong a promote mahmah khat nong gen tak ciang Zomi Innkuan USA a dingin zong a lawphuai khat ong suak in Zomi Innkuan USA zong the rights of indigenous people a bek tham lo a tua Declaration of the United Nations te i mah ta 2007 lai a tua declaration kisiksan mahmah. In tua siksan tua sunga indigenous people te i rights a kici, minam le tualsuak minam te in amau i mun le mual ah self determination le a gam tungah thuneihna nei ding hi cih pen non-binding declaration ahi hang hih siksan in ah Zomite in zong i Zogam ah thuneihna bukim ngah thei ding hi cih pen, tua pen ko a dingin ah ka sandan khat uh hi in 2016 in ah khawmpi ka bawlna uh ah tua ci bang the rights of indigenous people ngah theih nadingin, self determination ngah theih nadingin hanciamna peuhpeuh pen Zomi movement ci ung cih pen ko sandan maw. Nong theih ding mah bangin tua Zomi movement a tangtun nadingin lampi tuamtuam om ding a, pawlkhat in tuipi galkaite in ah Zomi kipawlna, minam kipawlna min tawh a kalsuan om ding, ta gamnuai ah, gamnuai panin a thauvui thautang tawh a kalsuan zong om ding, lam khat panin ah Kawlgam sungah parliament panin zong a kalsuan om thei ding hi pen lampi tak om ding hi cih ko i sandan hi. Parliament sungah zong bangbang hi leh i minam party in hih the rights of indigenous people, ahih kei leh self determination, ahih kei leh Zogam ah Zomite in thuneihna bukim ngah theih nading cih pen parliament sungah zong MP ten mapang thei ding ahih teh, tua mapang thei ding phadiak pen minam party mah bek mah om pian ahi ciang hang pen national party, gambup party hi leh amau i party hierarchy cinin a party i kivaipuak zia tungtawnin hih the rights of indigenous people i cihte minam khat a dingin thuneihna bukim ngah nading cihte pen issue a neu khat zong suak thei, ahih kei leh thusun nading a zong lampi sau thei te cih tawh a diakin ZCD a mimal ahih kei zongin a party ahih kei zongin thu le la tawh bel kigum mahmah ngei cinin ahi zongin tutung takte NLD panin ah MP, Zomi MP hong tel cing ahi ciang, man gen le hang Tedim bang panin ah a tel cing ahi Pu Hang Khan Lian ahi zongin mah ta, nang mahmah na hi zongin hih the rights of indigenous people i cihte a family a bek tham lo, a thei bek tham loin ZIUS vaihawmna tawh Malaysia ah leitung bup Zomi minamte khawmpi ka bawlna vong Pu Hang Khan Lian bang zong tel cing MP Pu Hang Khan Lian bang hong kihel thei in, tua khawmpi thukimnate zong amah zong a sang thei suakin zan diak ciangciang a thugennate ah zong tua sungah thukhensatnate ah a kalsuan dingte zong kam khat kam nih a gen khak le kei tungah zong a mimal in ah hong kuppihte zong za ingin, Pu Piang Suan Mung ahi zongin nang dinmun pan ahi zongin i minam a ding dena ka gen mah ta, i minam maban dingin NLD, Zomi NLD MP khat hihna tawh mapan theih nading om in na um hiam? Tangpi nong lametna bel development hi phadiak. Tua development a dingin a sem dingin capacity nei zaw deuh Pu Piang Suan Mung kitel. En tua minam a dingin dena na gen indigenous people rights, ahih kei leh Zomi ta ding minam khat hihna tawh tainda cinin a khun a yi ngah theih nading, ahih kei leh Pinlong sa tho a a kipia a khun yi ngah theih nadingin tainda party Zomi MP khat hihna tawh, ahih kei leh tainda khat hihna tawh ma a pang thei tam cih tua nang i tomkim cing nong gen nading hi tawh kisai ka lawmten zong kum nuam ngel in cin. Amau zong nop huai zong kum nop huai dente hun pe ni. Nang muhna hong gen dih o. Hi bel MP pa i muhna zong hi thei, hi lo thei. Nang muhna zong bek zong hi thei. Ma. Hong lamen ing ei. Lungdam ei Pa Khup in ah, Sia Piang Mung in bel tua a telcin khit ciang kei pen ama i political and policy advisor dinga zong hong kanlan to in ah, tua dingin zong kei zong na na sang ing in ah, a dang teng bel ken ama khan zo keng ahi hangin ah, Sia Piang Mung i mailam kalsuan zia ding le ama i a sep a bawl zia ding mate, tua takah ken ka advice, theih dandan in ah advice ning in ah, tua takah kalsuan zia ding ngaihsutna bel ama i campaign manager ka sep hun laitakin zong bang gen ngei ka hiam cih leh, ama a ding pen Yitu simankeng le Yisi simankeng nam nih, tua campaign message na neih kul ding hi. Khatna pen development hi ding, nihna pen political concern hi ding in ah, tua tak munah pen Zomi hi manin ah federalism lamah i kalsuan kul ding hi cih khat ken zong na advice ngei ing. Tua hi ciangin ah tua i gen i pulak, nong pulak teng zong pen mi khun sungah dotna sungah dawnna om hi cih mah banga a kicing phialphial hi. A hang hiam cih leh, tua i cih federal i cih pen zong tangthu zong a enten zong, tua live enten zong thei kim ciat lel ni in ah, Kawlgam bang 1947 Pinlung sa cheuh pana ei i hi khit tit tamaing ci di a maw, khangthak tangthu a kipan hi in ah, tua tak dinmun ah pen tu 2010 khit nungah pen hi i Pinlung pen i nungtasak kik zo ding hiam cih ngaihsutna tawh Nyingchan-yi suinipue teng zong a tuamtuam kibawl. Tua in ah tua tak dinmun ah pen thu zong kisung ziahziah lel. In ah zong Tainta party sung pana pen Anaya party teng suak ve maw, NLD, a Zo kumpi pen NLD hi phapha dai ciangah NLD te i thukhun ah pen tua dinmun ah thusung ding pen Anaya party hi ding ci. Tua hi ciangin ah Anaya party te thu kisungsak, tua sung teng panin ah party tuamtuam in sung. Ahi hang thu khat ah pen bang om hiam cih leh, tua pen ka genna pen koi man koi man lo ci lo in ah, a thu omzia ka genna maw. Tua in ah bang om hiam cih leh, hih game pen, hih game i simin sikan ci di a maw, hih game i rule pen Anaya party te i thok pian in ah, i deih ta le deih kei ta tua game sungah i kimawl nak le amau i thu pen deih le deih lo sai lo i zuih kul. Tua hi ciangah tua game sungah kimawl ding hi le hang pen amau i simin sikan siksana ei a ding bang phattuamna ngah zo ding hiam cih bel i kalsuan kul ve maw. Tua hi in ah bang dan na gen nuam ka hiam cih leh, tua hih federal tawh kisai kalsuan zia ding amau bang ciang ngaihsun hiam cih leh, Anaya party hi ding bek tham lo a, tua Anaya party sung pana a thusun teng pen amau ciamteh ding, hoih a sak teng om a le pen na na la ding, hoih a sak lo teng bel a zat nop kei le zang lo ding cih pen tomkim cing a gen le hang tua dan. Ahih cianga tua hi in ah, tua hi leh Anaya party sungah lut in ah i deih teng va sung le hang tangtung zaw lo ding hiam cih ngaihsutna le Tainta party lam panin lut in ah hih game sungah federal ngah da ding suak ve maw. Tua sungah lut le hang hoih lo ding hiam cih ngaihsutna nam nih om in ah, tua ngaihsutna nam nih sung pana Tainta party siksana hih federal lam ding cih pen kisin ngei khinta suak ve maw. In ah kisan ngei khinta ci ni. In ah kitest ngei khinta, tua sung tengah i tangtun zawh zah zong kitangtung, tangtung zawh nai lo zong om. Tua in ah i sin nai loh pen bang om hiam cih leh, Tedim bang hi leh, Tedim gam bang hi leh tu ciangciang dong hih NLD party sungah thuklut MP khawng a ngah zong om khin taktak nai lo ci pak ni. Tua hi ciangah tu tung pen tua i san nai loh pen a kisan hi in ah, hih Anaya party sungah lut in ah hih NLD te i sungtawngah ei ut thu teng va sung ding hi lehang, ei i lametna hih federal pen i sawk thei zaw deuh ding hiam? Za a za ngah ding bel zong lem khin kenteh. Bang hiam cih leh hih Tainta party te siksana i sun thu teng pen hoih mahmah. Hoih mahmah in ah, ahi hangah pen lettui i ngah nang pen hamsa thei. In ah NLD party sung siksana kalsuan lehang amau bel federal democracy ci lo in ah, democracy federal ci ahih cianga a democracy bel amau hong masasak ven cin maw. Ahi hang federal pai ni a cih pen amau zong kammal pana a cih khitsa ahih cianga, tua hi in ah ei i lunggulh teng pen NLD party siksana sung lehang pen i ngah nading baih, lampi baih zaw mai thei. Tua ahih ciangin ah mailam kalsuan zia dingah tua mah na phunung in, na phunung in cih ciang Sia Piang le kei suak ve maw? Ko gel i mailam kalsuan zia dingin ah a dang ia Pa Lian Hang Khan Liante, khit ciangin ah Amyotha Hluttaw pan a Pa Cin, Thang Do Cin te pawl zong, amau tawh zong kei mimal a zong ki-it kingai lel ka hih manin ah kei zong advice ka piak theih teng na na pia ning in ah, in a omzia bel tua dan omsa ing, in nong dot le kong dawn a kituak kei le zong na nang telsiam in la, kigen to phapha lai le hang maw Pa Khup. Hi mah ei, thupi ei law. Mimal maitang phatna hi kei in, the right person hi ci ei, tuni a ZIUSA Talk Show sunga nang nong kihel kha maw, ko i Zomi Innkuan USA sandan na kong introduce nop kawm uh zong la hi pah ci mai ni na. En, ko zong tawh ci banga the rise up indigenous people ai kei le Zogam a Zomi ten thu nei ding ahi zongin federal mahmah ahi zongin mata ci pen bel, tua ci banga movement a nei, hanciamna a nei peuhmah Zomi Innkuan USA in ko i capacity tawh ka hih theihna ciangin a panpih nuam thungetna tawh ahi zongin mata ci hin. Nang nong genna tungtawnin nang i experience zong pilvang hong sa ing maw. Gen deihna in ah a federal ngah theihna dingin hih anaya ci ni in ah, bang ci dia, ruling party sung panin ah MP khat hihna tawh phu le hang ci kilawhcing zaw ding hi ci kammal na zat sangin, China party mate, hi ethnic party pan sangin ruling party pan phu le hang kizo zaw ding, kizo zaw ding hi ci loin, a beisa in ah sim khin hi ciang na ci kammalte zong a lang a lang a dingin zong kam khom sa ing maw. En tangpi a ding zong tawh zek banga na siam man vua zong hong kisang siam ai tam ci ing. En ci takin tam khat daw ethnic party panin ah a kisim khin suak in. En, tua lai-a player te ci ni in tua MP te i hawmthawhna bel hi peuhmah kei in i ci takin federal ngah theihna dingin, en, na cih zah khat in. Tua lai-a zong ethnic party ten zong federal ngah theih, federal kilamna tawh kiphuh theihna ding a cih mah bangin NLD in zong tua mah ci veve. Lam khat pan hi ci et kik ne, back kik le hang. NLD ruling party in zong federal mah ngim a, ahi ethnic party in zong federal mah ngim a, kibang hi lel lo hiam, tua hi le ruling party mah peleng hi lel lo hiam, mata cih khat zong bel kithei in cin. Ahi zong, dena na cih danin, a na kam na gente zong siangtho takah na lungsim siangtho tawh nong gen ahih ciang, ta hia ZIUSA Talk Show ngen ten zong a khinkhai theih dingah thak thupi ka sak khat ah. Tuna kimawl ding suak i ciang hi a games, the rules of the game pen NLD party khun hi mawk in, amau sungah kimawl ding suak in, tua rules mah sungah kimawl ding suak ahih manin na cih mata, lam khat pan opposition dingin tuan leng bel, tua rules pen amau khun hi in, tua kantan in ah nang kimawl thei lo ding na hih ciang cih khat zong bel a lam khat panin ah hong kici kha thei in cin. Ahi hang, tua na genna tungtawnin tua ciang tawh bangbang hi leh mipi nong teel ahih ciang no pen mandate a nei ta suang nei uh teh, bangbang hi leh i Zomi ta ding, i minam a dingin, en i federal cihcih mah tawh tua ngah theih ding in, lam khat pan social media zong democracy, federal democracy cih khawng kigen takin kei bangin a terms, a kammal a lumlet zezen sangin a thupi ah a definition a kei leh a statement mahmah maw, tua hong thupi zaw dingin, koi hong masak uh hiam a nuai ah mah tawh, gen na North Korea bang zong democratic hi zezen ahi ve maw. En, tungah zong democratic kici na mah pen tu dong dictator hi zezen. Ci bang dan khawng zong nuam dingin tate a democracy masa, a federal masa phial zongin, en, mualtung mite in nang zong a tangthu na theihsa hi na, a cik a cik a ci ni in, en, Kawlte, a minam, NLD pen Kawlte hi ka cihna hi kei in, bangbang hi leh Kawl minam hi min pen a kimuang, tamzaw kimuang lo. A hang pen 47 a zong tua ci bang mah a lam ding ci kilamen napi in constitution hong kigelh tak ciang a, bangbang hi leh independence ngah masa hi min pen hi aw. Tua khit ciangin ah no i deih ahi, Maymyo inquiry tungtawn a mah tawh, na deih uh ahi federal system pen ki-install ding hi mah teh, independence first then federal ci bang danin ahi hang. Na cih takin a constitution, a game, the rules of the game hong om khit tak teh a federal cih taktak i ngah nading a lampi hong haksa peuhmah in, a tua sungah kimawl ding mipi in hong teel suak ahih ciang nong hahkat mahmah ding uh. Hih teng Zomi Innkuan USA zongin TV gal ka lam Zomite in pen Zogam mah ki-it mahmah ahih ciang a diakin Zogam a omte in zong hih ci bang maban zong kinei lai hi ci a theih ding zong lunggulhna tawh hong dong toto suak ing in. khat hong dong to na a nunung pen ah maw. En tun Zomi MP, NLD MP bang, Tedim a nga, Tonzang a nih, sagih bang ci ni ci leng maw taw. Ai kei le Chin State a dingin zong a 30 val lakah a tam mawh lo hi ta. Ai kei le Chin State ga Hluttaw sungah bel, bangzah a, Tedim a nih, Tonzang a khat maw taw. NLD ah, ZCD pan khat suakin li bang Zomi min tawh li bang kiam ci leng. Chin State Government sungah ahi zongin, ai kei le federal, ai kei le union government sungah ahi zongin, the prospective maw taw, Zomi NLD MP te i maban a limci hiam, koi ciang kilamen na hiam, ai kei le, a piang nai lo thu ei ciang zong gen ngam kei kha ni cin. A susong Kawlte pau le a niam penin MP level ah om mah le zong koi ciangah, NLD party sungah mun le mual ai kei le, a thunei zo din pang zo in na um hiam? Kawlte pau le myolen chet na nei hiam cih tua khat hong dawng lai uh, tua khit ciang lawmten hong kuppih na bawm le amau, hun hong piaksak lai uh le. Lungdam ei Pa Khup. Ina MP teng, amau i a qualification, tomkim cing gen pak le hang, tua ei dotna tawh kisai maw. Ina Pa Dal Mang Hen Dal pen amah wunji dinga hong kisuai khan ciang amah MP hi lo. Ina Tedim gambup a ban dinga Tedim gam pana NLD a ong om lo. Kawlgam a lat NLD ong. Tua hi cianga Tedim gam a ban ding nemi khan wunji om lo cianga Pa Dal Mang Hen Dal pen kisam to. Ina NLD te muan mahmah mi khat ahih cianga tua dinmun a ngah hin a kimuang hi kei leh telcing lopi a zong kuaman kikoih het lo ding. Tua hi cianga Pa Dal Mang Hen Dal pen NLD te muang mahmah hi cih khat a gen nuam ing pi ne pan. Khit cianga Sia Thang Tuan Pau, Pa Pau, Sia Pau leleu cianga pen amah Greater kum 20 val bang, nasem hin, Pintitte NGO ahihna khat zui a pen a muan loh te bang pen kum hizah semsak khol lo ding. Bang cia kei zong NGO, background a nei ka hih cianga ka telna khat tawh gen le hang maw. Tua khat ahih cianga pi ne lam pan en le hang bang Tedim pana amau gel pen, a piak nop ua level, a sem zo lua uh hi lel sa ing. Tua ina a sung thu teng bel zong om sam in cin ka cih ciang party sungah koi ci bang ngaihsun ding uh hiam cih khat maw. Tua om in cin a hiang ina, hi mimal el a en pak le hang bel kei muhna pen, a kam lek lua zong hi sam ning in a hiang ina, en pak le hang, wunji choh din mun khawng ai phial zong ai kei tua ngah kei le zong, a Hluttaw ukkata cih mun khawng bang zong kipia le zong bel sem lah luan in um keng Pa Dal Mang Hen Dal in bang maw. Amah tawh zong ka kithuahna tungtawn a zong, amah, a tei mahmah khat hi, a mel bel tei mel lo kei siang gen le, a hiang a khuak bel tei sa peuhmah ing cih khat maw. Tua khat gen nuam ing ina zong a muh le zong na heh kei hen la. Tua hi na khit ciang Sia Pau bel, kum zong tawm lai, khangno mahmah lai suak ve maw, kum 50 kim hi na, ci pawh peuhmah in cin khit cianga zong management pen a zawh ngiat pawl hi na, amah pen a pau sang a sep a ut zaw pawl hi. Ahih ciangin a wunji dinmun khawng bang zong kipia le zong amah, a sem lai in um keng cih khat hi na, ngah le ngah lo bel hi amau i party sung i kalsuan zia hi in cin maw. Tua hi na kipia le bel a sem lah ding kuamah om kei cih khat ken, pi ne lam gen nuam ing khit ciangin a hi a pi dang suh lam suak ve maw, a ni pi daw lamah a tu ding teng bang hi le Sia Piang hi le zong pen hi Saitui lam ahi zong, ama i, nasep sa tungtawn a hi, a lum uh i wunji lam suak ve maw. Tuate nasep zia khawng bang zong kipia le zong, sem lai in um lo keng. Khit ciangin Pa Lian Hang Kha Lian le zong tua dan mah capacity nei. Khit cianga ua Sia Thang Do Cin bang hi le amah, Kawlgam sunga om siman keng teng khempeuh, a suai sung lakah amah zong kum 6 bang a kihel hi na, Naypyidaw ah zum tu ngiat a amah tungah, wunji du wunji le a tamra cih teng khawng bek om hi na, ka cih nopna maitang kipatna bek hi loin. Amah pen zong, a siman keng wunji khawng bang kipia le zong a pi dang suh wunji a zong, sem zo lel ding hi cih khat kei ka muhna hi a hiang, a NLD party pana, nomination committee te na nominate in, na na pia takpi le pia takpi lo bel, party te i khut sung hi ta in cin maw, kei muhna ah bel amau bel qualify mahmah hi cih khat kei muhna hi. Tua hi na a miuta pana zong U Suan Mang te pawl zong a mimal a zong kithei amau zong, Naypyidaw khawng tung hen la hi le zong, a pi dang suh dinmun zong bel thupi mah in ah, a hiang tua sanga a thupi zaw a nungsang pana cu kain suak ve maw. Pen hi committee hi a, committee tuamtuam om in ah, နိုင်ငံခြားရေးရာ committee cih khawng, ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှု committee cih in ah, committee tuamtuam om in ah, tua committee tengah zong panmun hong la thei uh hi hen la hi le zong, indirect ni a i Zogam a ding zong phattuamna tampi tak hong puak zo ding uh hi zong. NLD party pana a lui uh hang amau pen Zomi uh hi in ah, a Zomite a ding sem lo a, Kawlte a ding bek sem ding cih NLD te party thukhun hi lo limlim ahih teh, NLD party siksan a Zomite a ding a sem ding vive uh hi cih khat mate, kei mimal ki-itna ta zong a gen kha hi phial zong in kei muhna tua ciang hi ei, Pa Khup, lungdam ei. Thupi e, za lo ve le. In bangbang hi le, na hong gen ciang lungkim huai le, Zogam a ding in ah limci ci ni in. Lam khat pan ZIUS min tawh ka gen nop in, dena kong gensa kong introduce ta mah bangin, Zogam a Zomite in thuneihna bukim ngah theih nading cihte, thuneihna bukim cih takte bel tua sungah tampi tak om in, self determination, the rights of indigenous people cih nang na theihsa suak in. Tua movement bel, dena ED pu in ka gensa mah bangin khatna community based CSO hi ung, ahih kei leh minam kipawlna hi ung ka cih mah bangin, tua tawh kituak in ah ka maban uh zong tampi tak sep sawm veve ung maw. In tua ahih teh tua nong gen dan bang le nang a kipan tu kiang suan mong ahi zongin, ZIUS tawh zong a family a khin veve, ZICKL khawmpi khawng zong a kihel Pu Hang Khan Lian ci ni in, tua khit ciang a Zomi vai a zong, a kipawlna min tawh ahi lian lo a, mimal thu in ah Zomi movement a zong ma ka panpih ngei uh ci leng a kikhial thei, a kikhial lo, Pu Suan Mang ahi zongin hong kihel nei uh ciang mailam hun ah ZIUS in minam maban tawh kisai vaihawm khopna mah le, pankhopna, nong pankhop ding uh tua zong a hong zawn kawm le a kizasak kawm in, thupi kong sak khat ah, i theihsa mah bangin Chin ပြည်နယ် pen a beisa, Chin State pen a beisa term sungin corruption a sang pen hi mawk in Kawlgam sungah maw. Zan diakin ah Pu Hang Khan Lian tung pan mah kammal tektek manin ah corruption a fight nuam. A diakin, Zogam ahih kei leh Tedim Tonzang ah tender vai, contract vaite ah zong corruption tam mahmah in. Tu lian laitak bang tender hawh hun hi mawk in project khat bang kihih ciang, kumpi thunei uliante, MP te zong a hih theih tak ciangciang tawh a ngah theih nading, a vanpih theih nadingin 20% bang piak kul cih khawng bang zong amah kammal panin za hangin. Tua bek tham lo Pu Piang Suan Mung tungtang ah zong amah dinmun panin zong corruption pen a deih lo suak in, tangpi tangta dingin zong cidam huai le lungkim huai maw. In hian la a le, kia ka lawm tengin kumpi nop don nop ahi zongin amah le hun hong pia lai hen la, tua khit teh nang i hun om dandan, khupna nong nei nop a le hong neihsak in na metaw. In om hiam maw guai, ei sung panin ah ED Pu Dr. Do Khup. Om mai. Lio le. Ei, lungdam ei, kician mai in a masa in ah i Kawlgam ah kumpi kitelna hi dan taka systematically, sanit ciah takin ci ni Kawlgam, Kawlpau mah kawm hi le hang. Hih bangin ah campaign na tawh kisai zongin maw taw, party policy ahih loh hang mimal i ngimna tawh kisai a gualzawh nadingin ah a gelna a kician nei tak tawh, sem na hih maw na gualzawh uh pen zawh tang mah hi ci na khat hi. Hong phatna ci ni, hong phatna hong gen nuam masa ing, bang hang hiam cih leh hih bangin ah i hih takteh gelna kician khat mah tawh, ahi zongin ah ngimna kician khat mah tawh, ahih kei leh sepdan kician khat mah tawh i sep takteh, minam vai ahi zongin ah, biakna vai ahi zongin a kilawhcing, i lawhcin dan pen namtui zaw in kei bangin mu ing in cih tua khat, a kikup kawmkawm le a thudot kawm cih dan a thudot lian zong hi kei, hi ci le hang zong hi thei in ah, a dawn thei am le khatna na gennate kician peuhmah in ah i mipite i lunggulh dangtakna tui banga a duh pen development hi na cih, mansa in. Bang hang hiam cih leh i mipite i gentehna in ah i kisap pen ci le hang zong bel, i kisap, kisap ci definition bang hiam ci in ah khia suksuk ki-uk kul in cin, ahi zongin ah kisam, kisam lo cih khat hi kei in tu laitakin ah mipi dangtak pen khantohna ci hangin tua takah khatna ah ka lungsim ah a hong om pen, oh, i mipite dangtak pen MP te a sem ding hi in ah, tua leh hoih mahmah in i MP te i teel dan pen a man, lampi mansa ing. Bang hang hiam cih leh i mipite i dangtakna tui a pia thei ding dinmun, ahih kei leh i mipite i dangtak mun a duh pen a piak sawm dinmun a kiding ahih teh tua pen MP le mipi makaite i nasep ding hi. Hih tangah ka gen nop ah, kei gen nop khat val ah pen bang hiam cih leh, tua ahih leh i mipite i dangtakna pen development ciang hi lo dingin, gentehna in ah i minam vai dangtak theih nading dan a om thei ding hiam cih dan maw. In, i mipite i dangtakna sep ding pen MP te tavuan mah hi. Ahih leh i mipite i dangtakna pen tu laitak pen development khantohna hi. Ahih leh tua zong ahi veve, tua i minam vai, i mipite hong dangtak leh, tua dangtaksak theih nadingin i mipite a ding bang sem ding hiam? Cihnopna, tun pen i development vai tawh kisai dangtakna pen bel ei dangtaksak zong kisam khol kei ci ni. Ahi zongin i minam vai ciangah pen i mipite hong dangtak theih kisam in, tua gentehna in ah mi tampi tak politician ten a sep tak ciah minam khat pen state khat ngah ding level in om leh, ahih kei leh district bang a ngah ding level in om leh, tua mipite i Kawlpa kawm leuleu ni, naingan hi nu tua muh ci ni. Minam vai a, ahih kei leh gam le nam vai a a khallawhna, ahih kei leh a dangtakna i samsak se. Tua takte ei bang i Zomite in district zong deih hang, pine zong deih ci ni, ahih kei leh gam khat bang zong deih phial, deih ni. Tua leh i mipite tua a dangtak kei leh pen, tua pen a sem ding zong mipi kiteel khia thei lo ding, om lo ding, ahih ciah i mipite in tua a hong dangtak theih nadingin tu laitakin i Zomi, Kawlgam a om i Zomite sungah bang kisamsa na hiam cih zong den ciah khat hong gen inla, tua khat, tuate a nihna, NLD pen a sui-ah government hi in ah, tua pen 2015 pan a bang tu dih a, lesi a sui-ah ai ve NLD te pen. Tu tunga NLD te i teelna pen lesi a sui-ah government hihna tawh a teel i hih leh cih khat maw, in bang hang in a beisa a 2015 pan 2020 ciang a pen NLD government pen government mah a sem hi in, kumpi mah a sui-ah, kumpi mah a sem hi in. Tun 2020 panin a 25 ciang hong sem ding pen NLD mah kideih. In a zenzen in ei mite i kampau ahi zongin ah mesuaina khawng a i gente pen kumpi semte hi ding hi hang ci ai ven maw. Ahih kei leh ei pen a ngente hi lo dingin ah a pia dingte hi hang ci. Ahih leh NLD MP khat i hih manin ah a pia ding dinmun ah, a pia ding, MP khempeuh in a pia ding ngah lo ai ve, a beisa 2015 panin ah 20 kikal ah zong MP gentehna in ah a cingte zong a pia thei ding, kumpi a semte bek, cabinet ahih kei leh a sui-ah wanzi a sem, zathu a semte ciang bek NLD ahi sese lo a, a pia thei dinmun a om ci ni. Taman MP pen pen tua a pia thei ding dinmun ah a om lo veve, a omna ciang bel om, ai a voice pen wanzi te sang nei lo zaw. Tua bang hi leh cabinet hong ngah kei zenzen le uh e, i mipite in i teelna, ahih kei leh i lunggulhna pen a mipite i sizungna tawh a kituak nawn diam, a khem i hi diam, ahih kei leh i mipite i tungah a lungkim nawn diam cih maw. Tua ciah a thumna, bena federal tawh kisai zongin ah, minam vai tawh kisai zongin ah, i genna tua tampi, a tel tampi tak om in, hi, ei minam party te tawh gentehna pa, Panglong nila kha, Panglong thu, ci ni, Panglong agreement pen kivan khin, kisin khin ahih teh NLD a naizah pa i siksan in hih lehang, thu sung lehang pen tua lut zo zaw kha leng hi Sinu Thang cih dan hi in. Ahih leh denai cih dan in ah, tua pen NLD ten 21st century pen lungnilak khan bang ahih leh a naizah party a lai a kah ding sa hian hong khawh uh ci mai ni a, tua game pen NLD ten. Tua game ah NLD pen panin ah kusale bangzah kah ding cih om ding. Tua ciangin ah party dangte pan USDP pan bangzah kah ding cih om ding, galkap pan tua kah ding cih om ding. Tua munah ei pen NLD pan zo, Tedim pan zo, Tonzang pan zo ci ni. Tua munah pen ei tua pen gambup level hong hi ta dingin ah, i gambup level ah NLD panin ah amau a kah ding mi a seh uh takteh ei tua munah a hong seh theih nading dinmun uh ah i va tu zo diam? Ahih kei leh kei hong seh un ci-a, ahih kei leh a seh ding mite a kikup theih nading dinmun uh ah i va tut zawh kei leh bangci bangin bangci lampi tawh thu sung dinga i federal i Zomite i muhdan, ei deihdan pen koi lampi tawh bangci dana lamsial sawma bangci dia hih 21st century pen lungnilak khan ah federalism, Zomite deihdan federalism pen koici gen theih ding lampi mu i hiam maw? In bang lampi tawh gen sawm a, bangci dan in ah i gen thei ding hiam cih realistic ahi thu in ah theory dan hi lo in ah, hi thei inteh cih hi lo zaw in ah, NLD policy pung tawh, ahih kei leh NLD governing structure tawh kisai in gentehna in ah, denai cih dan ah NLD te game ahih mah bangin ah NLD te in ah pen lungnilak khan ah a kah ding mi sa hian tua zah, tua zah, tua zah cih party khoi ah, party lai ah hong pia ding. Ahih leh NLD gambup, Kawlgam bup huamin NLD ah a kah ding, a kiteel nadingah en voice va nei thei ding hi hiam cih tua teng thum ka lungsim ah hong do peuhmah ve aw. Lungdam ei. Lungdam ei, Pa Suan. Hong mai ngap bawl ning na, Pa Suan hong ci ziau ning aw. EDP hong ci ci ziau ning na. Ei Zo gei na ci ning aw. Ina, meikhon thum om mate. Meikhon thum zong hi kei. Zong kam kum ci zong ni mate. A kam a kikum hi ang e. Ina, kei zong nang kiang pan ina ngaihsut ding tampi tak hong behlap na hih man ina zong kei zong lungdam mahmah ing ei, Pa Suan. Tua ina, kiciang hi, a khatna hi koici bang ina ei mipihte in gamvai hong dangtak ding hiam cih khat. Ina, gamvai dangtak ding pen a masa pen ina i gilvah kul photsa ing. In a beisa hun sung tengah zong, ei zong ei mi dinmun ciang tawh i gilkial kawm mah a, gamvai kidangtak, gamvai hong hoih leh i gilvah zaw diam, i gil hong vah zaw leh i gamvai i dangtak zaw diam cih controversial idea nam nih om ina, a nih a zong bel sin kawikawi ngei khin pianpian lel hang ina, a hiang tu tung taktak a pen 2010 i a khincin nungah mate, hi New Burma Order ci ni ina, Kawlgam i a khincin thak a pen bangbang le ei Zomite pen bangbang hi le i minamte i a dangtak uh ahi khantohna tuamtuam teng khawng tawh a gil uh, a breakfast ding uh pia phot ina, a hunpi taktak ciang hong breakfast tawh hong gilvah khin uh leh gamvai hong gal et dan hong nuam zaw deuh diam cih khat kei mimal muhna i bang hang hiam cih leh, kei Kona in zong Kawlgam, Zogam sung tengah a Tonzang gam ahi zong, Cikha lam ahi zong, a Tedim gam sung ahi zong, hi Indigenous People Rights siksan a si kawikawi ing ina, tua tak munah ka muh kawikawi ciang kei zong nidang laitak sangkai tak khawng a, 2007 a zong tua lang i khawng a zong va kihel ina, na kial lo kai ciang a sang pan bang kihawl khe zezen. Ka le ni penya tek tua ka kah laitak hi ina. Ka cihnopna tua laitak a i ngaihsut zia le mipi tawh i kithuah taktak ciang i muh zia pen hong kibang khin lo. Khit ciang a phual i tun leh, ei inn pana i ngaihsut leh a khua a mun amau innka i va siksan ciang i muh zia i ngaihsut zong hong kibang lo ina. Bangbang hi leh, tua i gamvai dangtak theih nading pen tomkim cing gen leng dena ka cih mah banga mipite i a ci khan lu a chet ci ding hi a, tua teng khawng bek dim masasak lehang gentehna ina, saihpui tawh hi leh amau i nisim lo kuanna ah koici bang hi leh lem zaw ding cih khat. Khit ciangin ah nasep silbawlna hi leh zong a apple khawng, a alu khawng a zuak theih nading zikuat koici bangin ah vai omsak ding cih dan teng khawng pan a pan toto le hang, tua hi leh ka apple uh hi zang ang tam zaw ding a, koi Singapore khawng puak theih nading koici bang lampi om cih dan a hong ngaihsut to ciang a naingan zi pen hong dangtak thei zungzung zaw deuh dingin ah ken mu ve ing in ah, tua bel kei lettui ka muhna tungtawn a kong dawnna hi in ah, nangin nong kamkuppih tawh na lungsim na a tuak hiam bel tel keng in ah maw, Pa Suan aw. Tua hi in ah kei muhna tua dan hi in ah, tua dan dinmun beek ah masa pen in ah kalsuanpih le hang lem ding hi cih khat a masa pen in ah nong kamkuppih ken, nong kamkuppih nuam ing. Khit ciangin ah NLD party kei tel dan maw, i nong kamkuppih nambat nih mi khon cin ni, nambat nih kamkupna cin ni in ah, tua pen NLD MP hi lo a, ZC, a dang party khawng zong pan ah zong kipia thei hi ven. Tua dan kingah lo ding hiam cih khat hi leh kilawm sa ing, nong kamkuppih pen ahi hiam bel thei keng in, tua tungtawn in ah kigen to ni in ah, hi kei leh zong nang hong hopih kei le cin maw. Tua hi in ah tua pen tutung pen hi NLD party te i, tua pen NLD party te i policy tawh kisai sa ing. 2015 laitak a pen NLD party pen a dang party teng tawh mahamei uh. Bang hiam cih leh amau yuikauhpuai lut ngei lo ahih ciang a, yuikauhpuai lel kha leh cih ngaihsutna nei uh hi diam. In ah a dang party tawh kimahamei in ah, upmawh sang gualzawhna ngah uh ciang, tua bel a party lam a gum zong hi tuan lo, a dang zong gum hi tuan lo, kei muh ziak a genna maw. Tua hi in ah 2020 leuleu ciang a pen amau zong kimuang zaw deuh ta ahih ciang a, a dang party teng tawh mahamei a i vaihawm pen innkuan vaihawm thei khin lo sa uh hi in um ing. Bang hiam cih leh party khat le khat pen a policy uh kibang lo, a muhzia, a sanzia, a ngimzia uh kibang lo ahih ciang a, tua hi in ah tua dan party mahamei nei nawn lo a, alliance nei nawn lo a, amau in hong zawh ciang, tua teng tawh tua thani taingta, thani dita khan te i hoihzia ding, a hoih, a kalsuanzia ding, a vailem ding in ah, vaihawmsak le hang lem zaw ding hi cih ngaihsutna tungtawn a pen 2020 ciang a pen mahamei nei nawn lo in ah, amau yuikauhpuai hong lut suak ve. Tua hi in ah ka cih nopna pi a bang hiam cih leh NLD party pen a beisa hun laitak a a dang party te a piak pen mahamei ahih man a piak hi in ah, tutung mahamei nawn kei leh amau a dangte pen hong pia nawn lo mai thei. Tua ahih ciang a NLD party sung pan a MP ngah ding pen ei mi ahi kul. Gentehna tun bang Tonzang panin ah, Tedim panin ah NLD party pan a MP khat zong a kah lo hi leh, ei pen wunzi dinmun ahi zong, a phattuamna ahi zong pen 2015 laitak a i ngah suak ve maw? Sangin ah zong kingah lo mai thei. Tua ahih ciang a tutung pen a kilunggulh pen a party i ngaih le i ngaih loh zong bel thu tuam hi in ah, i mipite i itna tungtawn a, amau i veina tungtawn a kihanciam kawm bangin ah mipi in zong bel NLD pan a MP teng hong kahtosak in ah, tua tungtawn pen Pi Ne Lian bang bel panmun limci kingah hamtang ding hi cih khat mate, a Pyidaungsu level sangin ah Pi Ne a bel ei Tedim Tonzang pan bel panmun limci bel kingah peuhmah ding, kingah ding hi cih lametna nei i hih manin ah, tua teng ken hi i kamkup nihna, i kong kuppih kikna hi in cin, nong kuppihna tawh bel kituak lo kei le kilawm pianpian a, hiang den ciang kikum kik ni in ah, khit ciang a tawpna lam, a thumna lam ah pai le hang. NLD party, dena i cih mah bang a NLD party siksan in ah i federal i kalsuan ding pen bang hangin ah lem zaw ding hiam cih leh, tua pen i cih mah bang a ama i a game i simin sikan kilaih khin vek tham lo a, hi a federal kalsuan zia ding sungah pen amau beh ankuang umkhopna ci di a, ei sung teng bek ah kamkum khawm ding, ei sung teng i thu tawh kalsuan ding, a federal lamzia zong koici banga lam ding cih pen ei sung i thukhensatna tawh pai ding, a pualam pana thugenna thusungna teng bel ngai ding, a hoih teng la ding, a hianga pen decision making pen ei sung teng hi ding cih pen amau ngaihsutna na nei in ah, tua sung tengah pen ei i lut khak kei leh tua federal kilamna sungah ei pen a letama a paian lama pang lo a, a pualam pana a dak lama kipang kha ding. Hi na tua dinmun a pen NLD party sungah lut kha in a NLD party sung pan hong kisam kei leh cih dinmun khat om in a, a hiang tua tak dinmun a pen NLD party sungah va lut kha limlim khin hi lehang pen a Tedim a ding hi leh, a Tonzang a ding hi leh, a kei leh a Zomi aitang hi ding leh pen hong kisam lo a om lo ding hi cih khat kei muhna le kei theihna ciang hi. Bang hang hiam cih leh NLD party buppi pana pen kusa piuh pen 10 hi ding, a dang party pan 10 hi ding, a dang CSO pana 10 hi ding, lenaikai pan 10 hi ding cih hi lo in a, tua a kusa piuh a om phial le zong decision making dinmun ah ei Zomi sungah Zomi pana MP ai kei leh thusung ding dinmun i om khak loh ding bek lungkham huai in a, tua a siwei kah cih khong bel amau a thungai thusung cih ciang in a, a hiang decision making taktak kibawl ding ciang a pen gam tuamtuam mun tuamtuam a om NLD kusa le teng tawh bek thu khensat ding uh ahih manin a, tua tak tawh kisai bel i deih zah tung le tun loh bek hi in cin, NLD party ten ei Tedim NLD MP te sam kei khau diam cih tawh bel lungkham luat ding om kei in teh cih khat hi kei muhna maw. Lungdam ei Pa Suan. Bang lo bei. Lungdam ei Sia Derek, nong gengen ciang bang ci ding ia, a piang nai lo thu kikum hi ciang mah tawh an hun khawm suak kei ciang in a, zing le thai thu bel hi sam kei zong mai kum ciang hong kilang to pah ding suak in, na ci takin decision making body i model ai kei le hong koi ci hi ding hiam ca beisa hun in bel initiative bel kilan Panglong, 21st century Panglong cih khong zong kihi in, tua khit ciang constitution puahphat nading a 45 committee khong zong hong kilam kei sam in, tua khit ciang bang ci ding a, parliament sung khong zong kipan in i theihsa mah bangin successful lo in, a hiang na ci khat ah i lamet dan ummawh ci leng la a peng tawh kibang a hiang, we expect ci nin mata, Nyolen Chet ben nang cih dan model zong pai thei maw. Decision making model pen a tawpna ah, tawpkhakna ah NLD sung bek mang hi ding hi cih zong hi thei. En a lang khat ah idea dang khat leuleu ah gen den ai da, i di Pu Suanpi cih takin Panglong ni la khan taktak lai, the first Panglong lai dan mah in mata decision making pai diam ci ding a la a beisa tam sung in a na cih takin na kammal zat khat bel political science lam zong study mahmah i khan e cin, Paul Pau le nai ngan zi ta mahmah mah khat bel na i lam hong kilang peuhmah in. Ciam mui le ci tak hong gawm pang dingin zan diakin tua MP tel cingte sung panin a interview khat kong zingah ka zak sawn khat om in a sep ding thei nai lo e. Bangmah kithei nai kei, koi ci sep ding thei zong sem ding hi ngiat ci pong e. Zogam a dia sem ding a hong kithawi hi ung ci pong in. Tua bang zezen sangin a nang bang hi phei lecin kong cih nop hun bang om ta in i kiholim sungin. En ka gen a ba thut le la tawh teng cin maw. En pawlkhat in a genna ah, decision bawlna sungah thu a sung ding ei hi lehang cih tawh a beisa tam sungah ZCD bangin mate, na tel cing cin maw. Na cih kammal khat political naingan di tama na hihna khat ah, thu a sung ding le decision making a bawl ding pen a tuamtuak cin maw, tua khat nong khen khat bel interesting model khat hi ei ci ciang hin i sa dah kibang lo thei ai ciang, kibang thei kibang lo thei ai ciang tua ciang tangah phot nin tua khat tua khit ciang, na gen dang khat zong, gen na minam vai ah, Paul Pau le miuda i, ai ke le tainda i maw, ai ke le nationalist, nationalism, Zomi movement ka cih a vai zongin tua dingin tangpi hong gilkial mahmah hen la hi leh ci Pu Suanpi i hong kuppihna tawh kisai ah ka gen beh nop khat ah. En a kial thu a bel i theihsa mah kikial in ai hang na kammal zat khat zong bel thangah huai khat ah, gil i kial pen bel gil vah lopi in minam vai kisem thei lo ci khat zong mah. En tua khat zong a hiang a minam vai peuhpeuh a koikoi a i et ciang revolution khempeuh ci mai ning revolution level ta genteh to nin tua lai khat tua kisen nuai dak ciang a gil vahsa tua lai sen nuai bel om pha lo leuleu zel e maw. a minam vai ah a gilkial teng mah in ah tawlhanyi sin revolution movement a hi uh ciang hong lawhcing in tua khat pen hi ci zaw in nang gen man hi man kei hi ci kei in ah, to think about mah de i ngaihsut thei ding tua dan in ah, khin khai ni in bangbang hi leh Yamui le ci takin nang bang MP hong hi zo le cin maw cin, zan deng a kong zing a ka zak ka khial le zong khial kha ning in ah. In kei zong zan deng ma tel cing pan hi ning in ah ka sep ding zong a theihna hi keng bang koi ka sep ding a parliament sung tung hi min phot leng ka sep ding om ding hi cin. A sep ding thei ngial lo a mipi a tel zong om hi mawk in. In tuate pawl sang pen tuni in ah a mimal thu in ah, respect mah ta. In hong pe kawm ing ei. A dang i om lai hia kupi nuam. Pu Dong No in hun zang lai ni lo. Na hun hong pe lai uh. Ai ve, Derek, lungdam ei maw. In ken question khau nih khau thum khawng dong ning maw, tua hi leh kigawm ne na lo zaw dingin. Ei teni hun zat pen minute 10 khawng ci ni maw, lawmten zong dong nuam om lai kha ni minute 10 a tam pen a zang ni in maw. In ah, nang NLD te ngah napi pen development kideih maw, development hang hi pi pen. Ai dan mipite gilkial dang ta. In bang development ai tam, lei ai tam, antang ai tam, bang lian ai tam, tua development mipite deih pen maw. In nang tua kum khat kum nih sung example nong va thei ta ei mi a piak ding maw. Tua ciangin ah tua development lam mah ZCD ten a ngahsak zawh lo, a ngahsak thei khol lo, NLD te bek sung pan a kingah ding development example nong piak thei leh tua pen lungdam mahmah ding maw. In tua ciang khat hong gawm lai ni in ah Zomi movement va. I voting base i et ciang Tedim bang zong a Zote a langlang val khawng bek a nak zawh zia zong lo. Tua i ciah mipi a lang bang Tonzang mai le NLD in a zawh hang tua Pu Suan Mang ia. Zomi movement lam a dihte tam zaw i pia Pu Gawm le Pu Pop Tuang le Pu Thang a gawm leng maw. Tua i ciang a mipi a tam zaw in Zomi movement vei ten a me tam zaw suak. A yang majority kizang lo in plurality kizang ai ciang a, a tam pen pen ngah ci ni man nang bang thei siam ni ci na compromise kisam mahmah ding ci ni na. Mipi tampi tak a phadiak Zomi innkuan USA tam zaw thamtham in zong Zomi movement kivei a phadiak a i census, 914 census maw. In tua pen lawmten hong zom dia mipi deihna maw, Zomi identity hong ngahpih ding pen hong hanciam sawk dia. Tua tin nong dong masa pak dia. Tua teng thum hong sawk maw. Lungdam hei, lungdam hei Sia Dong No. In ah NLD te i a piak theih suak ve maw. Tua in ah a piak theih suak ve khit ciangin ah, bang teng khawng hi ding hiam cih khat hi leh. A diak a bel mipite i lungsim a mindset khat uh ka muh ciang a pen Kawlpau mang zang lel ni in ah, auh cia nauh cia a ngungseih ci di a, ei Zomite pen a ngungseih khat kinei ta tun pen. Bang hiam cih leh nidang tang laitak a pen ei Zomi teng pen a munmun a mualmual a pilna lam hi ta leh a za a panmun hi ta leh pen ei kinuai kiak ngei lo. A Kawlgam level, a Chin Pyine level hi lo a, a Kawlgam level a zong kike ngei lo ci pak ni. Tua hi na hiang tu lam ciang a pen a kimuh, a ki-et dan, a kitongtat uh ciang a pen ei pen kineu sek tektek in a, kinawl khin thuak tektek hang in a koima zong kitapha nawn lo cih ngaihsutna khansa chet khat kinei uh. Tua hi ciang a tua pen bang hang piang hiam cih leh, Kawlpau a gen le hang luya win chin le sek ci di a, kita nuam, kihel nuam a munmun ah. Tua lungsim khat kinei to in a, nidang a la kita ngei khin, tun kinawl khin, tun kita kik nuam suak ve maw. Tua dan dinmun in a, tua dinmun i et ciang a pen kita cih ciang koi dan hiam cih le hang pen bel tom gen le hang pen hi, i muh theih kitatna om ding, muh theih lohna kitatna om ding. Tua in a i muh theih kitatna cih ciang a pen gentehna in a, comparison gen pak le hang pen Falam gam bang hi leh tun, Vartada bang sia nai lo, a hoih mahmah khat khawng kilam kei cih khawng naupang vai mahmah gen pak le hang. Khit ciang a pen Falam gamgi le Tedim gamgi kikal lian, a lang le lang a pen khua pen kinai mahmah. Hi lam a khua pen Hualngo khua, hi lam a zong Hualngo khua. A Falam gam lam a khua Hualngo khua ciang a pen ka tia lam bang tum kei a mawtaw nei khat zong om lo napi in. Hi lam a ei Tedim gam lam a Hualngo te ciang bangci di a, a lampi mahmah zong mawtaw tung ngei nai mahmah lo, ka tia lam pha ding cih thada cycle bek ciang cih dan khawng ciang a pen, ei tua ei gam sunga hong teng Hualngo te nangawn zong a Hualngo tektek. Ei gam sunga hong teng Hualngo te bang tua dan dinmun tung cih ei mi tengin a muh ciang tua pen hi a ngongseih khat pen hong nu cua mahmah suak ve maw, hong tua mahmah in a zong hong longsaw suak ve maw. Kawlkam hong zang ziahziah ning, Kawlkam pan kaih ciangin ah hong telsiam un la. Zokam tawh zong gen pak ding om pak lo ei teh. Tua hi in ah, den a ka cih mah bang a, ya, Pa Suan tawh ka kikum mah bang a, gilkial dangtak i cih ciang a pen tua i neih loh teng mah pen i gilkial dangtakna hong suaksuak ve maw. Tua hi in ah, tua teng mah pen nei lo pipi mah, i gilkial teng mah zong pen tha hong piang in ah, tua teng tawh hi naingan yi, ya, yi pa muh, phunphiu yi sungah, development sungah hamphatna ngah nopna lungsim teng tawh kibang khem in ah. Hi in ah NLD te i piak theih hamphatna ci leng bel, a piak theih cih bel NLD cih bel hi kei in ah, kumpi suakte i piak hi ci mai ni. In ah NLD party ten kumpi hong piang le NLD party ten hong pia thei ding. A Chiang Khai te khawng kumpi hong suak le Chiang Khai te piak thei ding in ah, gentehna bel kumpi suak thei dingte i piak theih ci ni in ah, kumpi suak thei lo ding ten bel a piak thei lo ding om ven cin maw. Gentehna in ah tua i gengen ahi khayai cih khawng, myo cih vai teng khawng pen gam khat i thukhun sungah i om khinsa in ah, ei Kawlgam i thukhun bang hi leh pen bang na ci hiam cih leh, hih gam khat le nenameih khat suak ve maw, hih boundary khat pen tua cheh ding, ei kei le pinsin phuaih si ding ahi leh pen nainganaw tamara a kihel ahi lungti suh ciang, nidang a bel kalung kici in ah, tun bel lungti suh ci in ah, a min song kawngsi hi in ah, tuate i thukhensat lohpi a pen kipia thei lo. Tua hi in ah tua a pia thei pen kumpi suak theite bek. Hi in ah i cih mah bang a tua khayai ngah ding cih teng khawng le i myo ngah nuam tuamtuam i khua teng zong pen a dangte i piak theih hi het lo in ah, a kumpi suak theite bek i piak theih na hi in ah, a kumpi suak theite tawh a kipawlkhawmte in bel tun ngah ven cin maw, cih dan suak in cin. In tua teng pen NLD te i, tun a kumpi suak le NLD i ciang NLD te piak theih ci ni. Tua pen khat. Hi ciangin ah, 914 hi ei i identity tawh kisai gen pak leng, kei muhzia pen Zomi movement cih pen zai mahmah sa ing. Kei ciang tua tomkim cing gen lehang, a masa lam a ya Pa Khup i thugen mah tangzai pen sa ing a, tua mah hong kawka kik ning in, self determination pen ei Zomi movement hi ci ing a ken mu ing. Tua in a self determination i ngah khit ciang a min cih khawng, a mun a mual teng le tuamtuam bel hong pai in cin, a yang a masa pen in a tua self determination i ngah nang i kalsuanna pen tua masa pen in cin, tua i khat i ngah khit ciang bel tua i Zomi identity 914 a cih teng a kipan bel Kawlte pau le cuai ku yi pa gen lohsa a, a kingah to ding in a, singkung khat pen a pinsi pi i phuk zawh nak le a pum a vekpi a pen i ngah mah banga, a hiang teng i satsat a, a pum sat zo kei lehang lem lo ding ahih ciangin a, tua a self determination mah va phuto lehang i cihcih identity a kipan, gentehna in a tun bang Zolai bang tan li ciang bek kinei, ka theihkhelh kei le Mizo gam bang hi le amau Mizo pau tawh BA bang kipia ta cih dan dinmun khawng in a, ei zong tua i Zomi movement ahi i self determination khat pen kalsuan khin zo lehang pen ei zong bang hangin a BA Zolai kici thei lo ding hiam cih dong ciang maw? Tua dan dinmun hi in a, tua tawh kisai bel ka cih mah banga a bulpi ahi mah hanciam in a phu tentan lehang a dang teng pen a tangtang in a hong piang toto ding cih khat kei muhna hi, Sia Dong No. Nong dotna, nong kamkuppihna tawh kituak kei le zong maisak inla. Na aw ki mute dan ai tam maw? Sorry, sorry, ina. Tua 914 bang pen tu hun a ki post thei a, ka lamet te maw, Zoom tung, Zoom pai tungtawn pan a. Ka cih ciang 914 hi dina, 914 bek hi dina, wa identity ci zong ina 914 bek code bek hi den maw. In tua i federation pen nusia ding ka ci nai lo maw, tua short term a ka siam thei pa ka ci na, a baih zaw ci pang ni maw, in tua kong ci na hang hi wa pen a thupi zaw hi mah. A Zomi movement a dia maw, nidang ciang a right, equal right i ngah na. In tua ciang kei bang ka zang lo pen hi development a. In ong gen dan gen ciang antang tui buk gilvah nang veve gen in. Kei bang minam khat a khanto nang, long term a zong, long term a zong i economic zong a hoih zawk nang. Ci ni maw, tua i deih te. Mentality building pen ken deih mahmah ka, education mentality kei bang tua zan nuam mahmah. I policy maker te tung pan maw. Lungsim picing masa phot ding, muhna zai masa phot ding, minam va hi ciang khat thei ding. Gilkial kawmkawm mah tua usapi ding. Tua khit ciang a long term benefit la hong pai ding, a short term la hong hoih veve ding, mailam ciang economic maw. Kei muhna policy, eng kikum nawn kei ning tua hun tam lo vai ciang maw. Ina, tua ciang ina hia leadership style ci ni ina, ya Pu Piang Suan Mung maw ina. Amah i zong a ken nang in advice ciang. Tun vote ngah nang pen mipite di i thei ve. Khatvei i deih le i kisap kibang lo e. Minam khantohna khat ah maw, long term a hoih mahmah ding pen i deih pen in hong nawngkaisak thei i kisap. Tua dan ciang vote ngahna in mipite deih bangbang a vote na, mipite deih bangbang en pia zaw ding hi a, hi kei leh mipite deihna bang i fulfill loh hang long term a ding Zomite hi hoih zaw thamtham ding ahih ciang a, na thei siam hia? In tua dan ciang a mipite deihna ahi loh hang en i hi ek tam, tua dan piante hi tam ka cihna maw, question. Follower lam pana pang zaw ding maw, leader lam pana pang zaw ding. Khatvei leader lam pana pan ciang mipite a hoihna a muh loh khat pen en mu i ciang a, en amau deihna ahi loh hang en kai mai e, ko hong thuak zaw maw, tua dan in mun ta. Tua pen i Zomi movement ta khua zong kisai kha in cin, tua nang muhna koi dan leadership style hiam amah maw. Tua khit ciangin a leadership mah zong a thupi mahmah pen compromise. In Zogam khantoh nang hi leh i ZCD i pu i pite tawh a kiho nuam diam maw, a kikum nuam diam, Naypyidaw khawng a tukhawm nuam diam maw, na khempeuh bel sem khawm thei lo ding uh. A hiang a kikum khawm nuam diam. Tua khit ciang corruption, tua teng thum gawm lai ning in a corruption pen i lamah cik mahmah ci pang mai ni, i MP te bek hi lo. Employment nangawn ah, nursing siau nangawn ah, zato a nasep siau nangawn, palik siau nangawn, galkap lo nang nang thei mahmah cin Kawlgam tawh. I corruption pen deep mahmah ci pang mai ni. Hi zawh pak ding hi lo maw in a. I Pu Piang Sian Mang koi ciang pan lak sawm hiam maw, a masan a man hi kei ve. A nihna koi teng fight sawm hiam maw tua. A tom in hong gen la tua hi ciang rong khat hong pai lai ning maw, a tom thei thei hong gen lo. Lungdam ei, hi ai leadership tawh suak ve maw. In hi leadership bel a tuamtuam in cin, autocratic cih khawng tuamtuam in cin, tua bel theory hi in cin a. A hiang mipite i deihna tawh pai ding maw, i kei leh ama i mipite tung a deihsakna tawh pai zaw ding maw cih nam nih hi ven cin maw. Tua hi in a, tua tak mun ah pen gentehna in a no zong thei zaw sam ni uh cin a, America a om Apple te pawl i Steve Jobs te pawl bang hi leh mipite deihna sang ama i hoihsakna tawh hih suk miau in a, mipite zong aw hoih mah, ahi ngel mah ve cin a, tua teng pan a au min toto cih dan in a. A hiang tua pen private hi in a, private cih ciang a lem kei leh zong lem lo, a lem leh zong lem cih dan khat in a. A hiang hi naingai hi leuleu ciang a pen tua dan a amau i thu tawh kalsuan khit zong lem khin lo bang ci leh, a cidam leh tua term khat man khin leh zong mai term ah zong mipite i teel ding khawng a deih lai leh mipite i thu zong a zuih kul veve ding ci a maw. Tua hi in a, tua hi ciang a ama thu bek bek ta zong bel hong kalsuan bek lem khin ken cin. A hiang in a mipite i theih ban zawh loh teng pen aman mipite tung gen dingin, tua pan mipite in aw ai ve ci a, lungkim thukim a, a cih mah bang a, mipi palai mipi a ding a cih mah bang a, mipite i aw pen hlutdaw sungah a tunpih ding pa ahih teh, bangbang hi leh bel seh thum sua seh nih bel mipite aw mah a ngaih kul sa ing. Tua lo a mipite i ten thei kim ken teh a policy lam policy nei ta teng tawh dealing a bawl ciang mipite ten thei lo ding a cia tua teng bel hi bel ka mipite dingin a hoih in teh ci a, a ngaihsutte bel om veve in cin a hiang tomkim cin gen pak le hang bel seh thum sua seh nih bel mipite i thu mah a zuih lo in bel amah mipite i palai ahih manin a tua dingin a ama i leadership style pen tua lamin a pai in teh cih khat ken mu ing. Khit ciangin a corruption tawh kisai bel corruption pen mun tuamtuam om mai a hiangin a, Sia Piang tawh kei tawh kikupna bel a diakdiakin a hi tender vai maw, tender vai tawh kisai bel nakpi takin a ko i sep theih zong hi. Khit ciangin a MP teng mang tun nga om in a tuate i theih loh a, Tedim gam sungah project pen khat mah zong kisem thei lo ahih ciangin a khat le khat zong check and balance bawl ding. Hi MP teng nga panmun hong la phial zong thutuam suak beh in a hi telcing teng nga pen Tedim gam sung lian bang, Zogam zong, Zogam ci ciang meh Tonzang zong pah to in cin a hiang kei tavuan lakna lian pen Tedim myone sungah i ciang tua teng sung ban gen pak le hang. Tua sung teng a bel kei panmun lak ka cih ciang a campaign manager ka sepna hi in a Sia Piang i panmun lakna pen Tedim myone i ciangin a tua teng genna hi in a tua teng a check and balance bawl nading a bel hi company te tawh kizop zia a company cih ciang pen a kisam mahmah hi. A hiang a pen amau lo a la na kisem thei lo. A hiangin a va gamta siam kei leng la i mipite phattuamna ngah lo cih dinmun ahih ciangin a i tender tawh kisai maw. Tua teng pen a dihkah corruption om napi pen hin tua teng pen limtakin a handling bawl dingin a ken ama tung na na advising cih khat hi ei Sia Dong No. Tua a rong tawm nai ta in ci maw, ina a rong tawm nai ta in cina, a baih thei thei cina. NLD pen i tatdan Kawlgam te i party te i tatdan cina, majority tyranny zang e ni mate. A zo ten majority a vote bang bang a pe bang maw. Tua dan pian a kitai ina. Tua pen, tuna bang Panglong agreement, Panglong second Panglong bang ci pang ni ina. Amau party sung bek in decision maker hong nuam ding. Zong hi tua ciang te hi kha mai thei. Long term ah tua pen hoih nong ya. I Panglong masa la pen party ba hi lo minam li le nga in gam khat a lam khawm ve maw. Tuna maw a party pualam te pen decision maker a koih nuam nawn pen lo ding ahih leh. Hon khat ciang bel ong min ci pa guak zo kha maw cin. Eng long term a din nang se peuhmah um lo maw tua pen maw. Khat cin in maw tua pen long term hin cin. Kawlgam bup level a cin in a. Tua ciang tua na a baih zo deuh a cin in a baih zo deuh lam general lam a maw. Ina leadership ah ei ka ciang Tedim te, Tedim a teng ham thei peuhmah. A mui pen pen nang i Pu Piang Suan Mung hi ding maw, nang i campaign manager sem nai kha ding, 59 em kha ding ciang mate. In Tonzang a bel phadawm, 40 val hon phadawm, a ham pen pen 60 kim, a dang teng 40, 50. Hin kimai ngak zaw deuh cin i kum lam a maw. Mailam ciang NLD zong bai zong Zomi politician te a kum 30, kum 40 kim a mipil te na mu nuam ia. Na tam mu nuam ia, ai kei le putek bebe bang mu nuam na ia, kum lam a. Tua pen kum lam a, tua ciang gender lam a, tuna numei khat bek aw. In numei tam ong pau zaw le hoih na maw ia mailam ciang. A party bel thuat pak cin a maw, numei pen kua mun kua nih le ka thum na li bang pa le hoih zon na maw ia. In a no maw le nang bang hi sawm. Ciang nang zong khangno mai lai mahmah le, i thei mahmah na i ciang ka hopih dan in maw tua i kimu pak sung in a. Nang e mai tham khong maw, ai kei le mai sawn tham ciang, na ran sawm ia. Lungdam e le tua teng hin cia ki lo ding. Lungdam e Sia Dong No. Sia Pu Dong No in personal interview dan in a ong dong in a. Lungdam cin i maw. Nang dawn thei ta nong dong in la, a limna ah tua khat maw. Zenzen in personal view hi in a. Nong dawn nop kei le zong nang thu cin e tua te holimna dan in maw. Holimna hi e, in a, kei personal view ahi zong NLD MP diakdiak Sia Piang i view ahi zong mate tua teng a kihawm thei ding in a, hong hanciam ning in a. Tapati anashin sanit bel, tapati anashin sanit suak ve maw tua i Sia Dong No hong gen. Tua tek sai bel ken zong bel hoih sa keng. Bang hiam cih leh, anashin limlim pen si anashin zong tapati anashin zong, anashin ngiat ahi zong pen a hoih bangmah om lo i ciang in a ken tua tak dinmun a bel hoih sa keng. Ahi hang in a, gentehna Singapore te i paizia Lee Kuan Yew bang amah aristocrat hi in a, khat, tapati ana tawh a pai tawh a kibat hang a pen, mipite a ding phattuamna la bawl zo zel in a, a democracy style a cih khat la hi lo. Anashin cih le hamsa cih an dinmun a tua zong bel om zel. In a Kawlgam dinmun i et ciang leuleu ciang pen, ei Kawlgam pen a dang teng tawh kibat thei lohna khat a pen, pawlkhat munte a pen, hih NLD te i paizia pen tawh a pai kei a le long pen a lem lohna khat om bang cih leh hih pen tapati anashin sanit ci pak nai kei ni in a, bahu phueh simuh suak ve maw, bahu u simuh. Hih bahu u simuh pen galkap hun laitak a khauh mahmah khin ta i ciang a, tua pen tun hih ci phazai sak le hang pen a munmun a mualmual a om, stakeholder tuamtuamte in a koici bang gamtang ding cih pen kigen thei lo ahih ciang a, lawlawse amau hih dan a lak lai pen hoih hi cih khat, hoih hi ka cih ciang tu le tu a maw, tu le tu a hi in a, ahi hang kum 20, kum 30 bang hong lak ding bel ken zong bel ut lo, phal lo. Ahi hang tu a tam, mai tu a tam hong la lai ding, khit ciang mai tam dong bang hong la lai ding. Tua sung teng a pen institution hong lam ding uh amau. Institution hong lam ding uh, a party mahmah zong reform hong bawl ding. Bek tham lo a hih naingan dawi a ci khan omit ci di a, democracy federal ci zong, federal democracy ci zong, tuate i omit teng pen limtak a hong bawl ding uh. Tua amau thuneih hun sung teng ah limtak hong bawl ding, tua khit ciang a pen bel khah thei ta ei, lem ta ei, i cih hun ciang a pen amau hong kinawl khin ding in a, tua tak mun a pen a dang stakeholder teng pen mun hong pia ding. Tua ciang a pen party sung democracy sanit tawh i pai zong, ahih kei leh American dan a, American zong bel party tuamtuam om in a, ahi hang a dihkah ka cih nuna ciang a dihkah party nih, pi nih kidem, India zong Congress om, BJP om cih dan a amau kidem mah bang a, ei gam zong tua bang a dinmun ciang hong tun theih nading pen hong tung le hoih. Ahi hang lawlawse a ci ni pen tua dinmun i tun theih nading pen ei lam pan a tua bahu chokai muh khat tawh hong lam phot leh tua pen ken lawlawse a ding hoih sa. Ahi hang mailam i sia ding meng hoih sa keng cih khat maw. Sia Dong No tawh kamkupna tua ci ni in a, khit ciang in a, kum tam lua, kum tawm lua suak ve maw. Tua hi in ah tua MP teng pen a moi pen bel Sia Thang Tuan Pau in ah kum 50 hi in ah, a ham pen bel Pa Lian, Hang Khan Lian amah bel kum 60 val khin ta, in Sia Piang bel 64 hi in ah, tua teng in ah kei muhna bel ham le moi cih sang in ah sep zawh ding thupi sa ing. A kum tam hang a zong gentehna, Teng Siang Phing te pawl bang Sen gam ah amau tawlang i a sep laitak a pen amah kum 70 val khit ciang a pen nai ngei song lut in ah amah i piuh pin piang le muji nam li mate li yat hong sem thei in ah, tua teng khawng i ngaihsut ciang kum tawm kum tam cih sang in ah a sem zote hi ding hi thei le bel a kum hamte zong kihel ding, a kum tawmte zong amau panpih ding, a kum tawmte a kum hamte pen support ding ci an khat a, a kalsuan zia khat hong om le bel hoih penpen cin maw, tua khat kei muhna. Khit ciang in ah numei pasal cih tawh kisai bel tua tak dinmun ah bel ei Zogam a lian a ding lian ka genna bel numei tam le hoih, pasal tawm le hoih cih sang in ah numei hi ding in ah a sem zo mahmah ding kisam. Pasal hi ding in ah a sem zo lo ding lah deih keng. Numei pa hamtang ding ci ding in ah numeite thupi bawlna tawh a qualify pha lo numeite hong kah ding zong lah deih khin tuan keng ka cih ciang maw. Tua hi in ah i numeite pen pantah ni. Khit ciang amau pen hong qualify mahmah ding uh. Tua khit ciang in ah zong tun ei Zomi numei sung bang kei muhna hi in ah zong, a za ngaite in zong ka khelh leng maisak in la. Numeite pen hih nainganyi le policy lamah pen a lunglut tawmsa mahmah ing. Bangci dia, yauhcha ci suamuh zong pasalte i thuneihna zong a khauh pian deuh society ei man bel theisam kang in ah numeite pen tua dan a decision making rule ah hong kahto pen tawm mahmah. Pi Cing Ngaih Mang zong zahtakna pia ing. Amah zong a tei mahmah kha hi ciang in ah Pi Cing Ngaih Mang dan a a tei mahmah, a cim mahmah numei tampi tak om le bel, pasalte a cim pha lo om le bel i khin, i kihep kul ve maw tua bel. Tua hi in ah numei pasal cih sang in ah a cim mahmah, tei mahmahte hong kahto ding ken tua khat lunggulh ing cih khat hi. In ah kei a bel Pasian gelna na dan hi lo dia Sia Dong Dong mate, Pasian in lem a sak le Pasian in hong lemsak del ding hi cih khat hi, lungdam ei. Zang no pei le, kicing mahmah ei, hun zong bei kei in, 10 le lang, nai 3 sung khawng pai in, zang nopsa in. A nunung lam a na gen, gam makai dingin numeite zong guang leng cin a cih tak kei san dan tawh zong kibang bilbil in. Numei guan loh phamawh hi cih tawh i guan sangin a numei le pasal cih hi tuan loin a capacity a nei le a sem a cim mahmahte mah guan in, numei hi le zong numei vive bek, a cim le zong numei vive bek hi lo ding mah. Pasal vive hi le zong pasal vive bek hi thei lo ding. Tua mah bangin ko lamah zong min kuanah zong numeite cim nak le amau numei vive in zong makai ding hi mai. Ci kei zong tua dan in a numei pasal hih man zong hi khin khol lo. Tua zong thu ken zong sang thei in ta, a nunga na gen mailam hunah nang zong hong kithawi thei dingin a zong lamen ngel hangin, hong hanciam in la hong cidam in cih maw. In tua khit ciang, dena na gen khat veivei, hong bang ci dia, hong repeat kik pahpah ning in, self determination a cih cih mate, nainganyi policy, political goals taktak a sangpi pen ah tua i neih mate. Tua khat pen nang bek hi lo, Pu Pian Suan Mung zong advice bek tham, amah bang familiar, bek international tawh zong amah ana semsem khat ahi ciang tua pen, koikoi a dingin bangbang hi le tangpi in no tungah mandate hong pia suak nai ciang maw. In tu tungah i kihona bang hi le rem nang tungah zong, a diakin directly na elected MP na hi lo hang, mawhpuak tampi ngom tawh kibang sa ing ina. Nang zong a pua ding ina hong hanciam in la. En gen dai na na self determination e ci, Zomi identity ci te a family a mahmah tua, telcing sungah nih le thum om na hi uh ciang maw. En, lam khat panin ah Zomi movement pen bel ki carry on, ki paisuak thei ding hi ci maw. En tate na gen a model tuamtuam hong koici ding ci i lametna bek a gengen hi hangin. En government system sungah zong, Pu Piang Suan Mung a kipan Pu Ang Khan Lian te amau union level ah zong, decision making body sungah zong kihel thei, ahih kei leh government sungah zong kihel thei. En hong kihel kei leh, na Pu Dong No i hong kuppih dan mah in mata, hong plan B ci ding maw, ahih kei leh tua pen tu zawh kum 5 sung a ding thu bel i sam ing ei. Tun handover zong hi nai lo ahih ciang a lawp khol a kigen kholkhol zong bel i sam hangin, if cih dan in a, if what ci den kei lung i mawh den kei thu hang zong i sam in cin. Zenzen in, naupang kidon mahmah le hang, India bang hi leh gen den an MP khat in ama thusun khat peuh maw, deny cih danin government position khat zong ngah lo, decision making body sungah zong kihel kha lo. Ina gen ahi, hi Zomi movement ka cih uh, ahih kei leh self determination, ahih kei leh federal a ding mah thusun theihna ding a zong la kihel kha lo. Cih takin na cih khat zong political model dingin ka san theih khat zong a khangto thak, gam kilam thakte a dingin Singapore style danin maw, ana sin pian dan khat a kimakaih zong bel Zomi sungah zong a kisam tam ka cih hun zong bel a om pawl bel hi bilbel in. En tua dan mah dinmun a hong om in ei a tua sungah kihel kei kha leng cih dan hin. Hi kha leng, kha leng cih lunghimawhna maw. En a zenzen in tua bang dinmun hong tung leh NLD bangin bel tua na gen dan a ban leh amau kia in a Kawl Tapak le Talan mawng ci ding maw, ahih kei leh party ana sin ci leng a hoih lo bel tawh kibangin ahi hang amau i thuneihna tawh kalsuan ding suak ahih ciang en ei tua lamah va kihel kei kha leng en ama i model tua lamah hong pai kha leh ama i NLD kivaipuak zia sungah taina party mah hi veve ung a cih sam hang a decision making body sungah taina kim cinin, taina party ahi lo, taina kim a kihel dingin hong koih kei leu. Koih lo zong cih theih phial en maw, tun CEC sungah khat le nih i kihelte hang ei bang zong kihel nai lo suak i ciang bek tham lo a Chin State level a zong Tedim Tonzang pan tua ci za influential ding kihel nai lo ahih ciang in MP hihna tawh Pu Piang Suan Mung ahi zongin, Pu Hang Khan Lian ahi zongin resign ahi kei zongin party a laih ngam uh tam? Naupang dot hi ei tua dong. Haksa pen hei, Pa Kho. Ina, kei pen amau hi lo ka hih ciangin dawn haksa mahmah in. A hiang MP te ka muh zia pen, amau pen gam le minam a vei mahmah hi na. Hih NLD party siksan a mekuang lui cih zong a gam le minam mah a puah nop man hi na. Gam le minam puah theih nading dinmun om kei le bel bang a ci uh diam mate. Pu Dang Khup tawh zong kiho in ah zong mi kim thei le ning gen mai le hang. Amah zong puah zo kisa lo ahih ciang a, a gam, a party a laih hi maw. Tua in ah ei mi MP teng bel gam le minam puah nuam a a lut khit ciang a zong sum neih nop man a, sum deih man a, minthan nop man a a lut cih zong bel tu ciangciang dong bel mu keng khat zong tu ciangciang dong party tuamtuam maw. Tua hi in ah telcing teng liang, liang bang 2010 pan tu ciangciang dong bang pen tua bang a lunggulhna tawh a lut hi lo in ah Zogam Zolei mah a ci tangtang vive hi in ah, minam lapsang nading panmun kician nei kei le bel amau zong ngaihsutna bel om veve in. Thupi e. Ana cih takin nang bel a campaign manager hi na hiang a lang khat ah thangah huai le nang tungah lungdam ko ding khat ah MP khat i advisor a pang ding suak na hi ciang maw. En mailam ah zong a kikum khawm thei ding suak hangin en, lawmte i sam lai tam en, a nunung ah khat maw, a beisa tam sungin ah, ka lunghimawh den cin in ah, a hun lai in zong gen kha ngel ingin, tu le ta incumbent MP te tung zong Article 261. En tua pen i theihna ciang ah, NLD government in a genna vawh a nungah ci mai ning, man gen ning a nung explanation in mu ing. A cil in ah tua explanation za keng maw. Hih a kithukim lohna a hang pen, 261 lian ki pen kilaih hi hen la. Ama state te ah, government a form ding pen state ah a Zo party in, government form ding ci hi leh. Gentehna in, Chin Pyine ah USDP in a lang bang ngah hen la galkap tawh kipawl leh galkap le party dan khat hong ding ding ci leng galkap party ci mai ning, galkap phuai leh USDP in government hong form ding ahih ciang tua pen hoih lo ahih manin ci mawk e. Ahi lam dan in ah fair takin ngaihsun ni ci leng party dang khat in government a form ding deih loh man a tua federal system tawh a kizawi tawn mahmah 261 pen laih nuam lo ci mawk pen kei bangin outspoken khat a Kawlgam ah om hi leng bel a kawk pah ding ka hi ve. En, ahi hang, tua pen bang ci dih a nungah a thisian set dingin a cil a pen tua bang za ngei lo ka hi ve. A tua 261 thu USDP in a thusun laitakin maw. En, tua a thusun laitakin tua bek hi lo a hang pen opposition party ahih man a a reject dan un mu lel ka hi ve. Ken zong bel, lawmte in ah ana zak kik vua leh hong telsiam lel un ahi pen personal opinion ahih ciang maw. En, tua lai-ah MP ci mai ning ZCD sung pan a ten zong, NLD te hi zaw na hi ve, ka theih gige maw, amau khamtung ah om in bangbang hi leh hih NLD tawh thu kimung mate, 261 pen puah lo ding bangbang hi leh tua bangmah om suak dingin a federal dan i ci ta zong a buk a vekpi a i lumlet ciang lumlet pan dingin, 261 pen lai nai lo ding. Pyine te ah a Zo party in, gen na Rakhine, ai le Shan, a government form ding pen hi thei nai lo hi cih pen zot cih takin na zawn uh in, MP ten zong bangbang hi leh, anaya party, ruling party ahi teh cin na zui uh in, man bang kizaih kei uh in, tua bang pen a nungah tangpi tangza a thei lo ten, NLD, ZCD ahi zongin MP te pen Zogam a dingin ah, en mat thui ca a photo lian bang a tangthu thei le uh, a sel huai phial mawk ci ni maw. Kei muhna ah, a sel huai phial mawk, bang ci ni a, khutpi mek khiah ma ka tuat ai ve, pin lungdan ma maw. In, a hiang, a tu ciang bel, 2008 Constitution bukpi bel kilaih kei in. Tua mun bang liante, Pu Piang Suan Mung ci nawn kei ni in, a nang mahmah in bang ci muh na hia le. In, kei muhna teng gen khin kai teh. In, 261 pen, 2008 tua tam nga, tam kik sungah hong koi ci laih ding hiam ci, approach bel tun zong thei nai khangin na da. In, a tua hi thei lo veve. Hi the rule of game sung mah kimawl veve. Hi kilaih thei te bang hang laih mawk lo hiam ci hi e. A nunung pen. Hi pha e, Pa Khup, tua 261 kisai maw. Ko zong khua tuamtuam ah ka paina tungtang na hong kidongpi pen hi na, hong dongte zong a diakdiak a i CNLD suak ve maw. Tua pana a mapangte hong dot hi na, ko zong ka dawn theihna na ka na dawn hi na. Tua dawnna zong a cil lama hong kidong lo na, a tawpna lama hong kidong ahih cianga ka na dawn kawikawi hi na, na cih na bang kidong, a kidong hi na. Ina kei mimal muhzia mah suak ve maw, tuan mimal muhzia hong ci nei ciang ina. Tua ina 261 lian pen, kei muhna leuleu cianga pen, mu ma piu piu khe di si daw ci di a, a Kawl sakapong mah zang zel di ningin, van bel hong kicim sam ken cing, hiang cim kha zenzen leh cihna hi na, kei muhna bang bel a puah loh uh mah lawlaw sia ding hoih zaw sa ing. A hun laitaka bel Cian Khang i te i kah laitak 2010 pan 2015 kikal teng bel, a Cian Khang i te la a galkapte i, bangci dia, awza khandan ang suak ahih cianga tuate, a langpang zo ding, om le hoih ding cihna tawh, NLD ten hong bang khem cianga pen a kithauh khan ina, a hiang tua leuleu cianga pen NLD te hong kahto cianga NLD te party panpihna cih lo. Kei ko nai zong tu ciangciang dong zong koima party a lut hi nai lo. NLD party zong hi tuan lo kei pen. Tua hi na, tua tawh kisai gen le hang bang. A hiang NLD party pen tua hong puah zenzen a hi leh, tua a Cian Khang i te pawl khawng bang hong kahto hi leh, a Cian Khang i te i party policy le NLD te party policy nam nih etkak le hang pen, ken taintate a ding pen NLD pen leuleu sama NLD bel tawmcik muanhuai zaw lo ding hiam ci khat a ken mu e maw. Tua hi na, tua hi cianga NLD te za a za ken zong man sa ing cih hi tuan kei, a hiang tu lawlaw se ci ni ka cih mah banga tua kum 5 kum 10 kikal a ding bel a sep teng uh bel ken amen ing. Tua 261 a puah lo zong amen ing. Ahi hangin ah tua kum 10 hong kheng ding, kum 10 ci cianga pen 2030 khit hong suak ve maw. Tua ciang hong puah lo ding, a federal khawng mang zong hong bawl lo ding ina, ei tainta teng Zomi teng i lunggulh ahi movement i ci dia, ahih kei leh self determination i ci dia, tua ethnic te i lunggulh zia teng bang i deih zah banga hong bawl kei leh NLD a langpang pen ding mang kei zong hong hi mai thei. Tua pen kei i personal ahih ciang ken personal ka genna maw. Tua hi na ka cihnopna pen hih 261 puah loh pen tu le tu a ding hoih hi. A hiangin ah mailam ciangin ah hong puah kei zenzen a hi leh bel, tua pen hong lem lo ding. A hiang lam khat pana pen amau 261 hong puah nawn lo ding in ah, ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ hong puah to ding. Tua ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ pen democracy federal hong pian theih nading, ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ bang hong hi leh hih 261 puah le puah loh pen hong thupi nawn lo ding. A ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ puah khin hi lehang pen ei pen federal ang kikalsuan hi leh, federal cih cianga pen 261 cih khong kigen nawn lo ding in ah, no ပြည်နယ် koi ci banga kalsuan ding hiam, kua teng thunei ding hiam, Tedim ten, Zomi ten, Khalkha, Falam, Lai ten koi ci bang cih ana power sharing hong hi ta ding ahih cianga tua 261 zong kiphawk nawn lo mai thei. Tua hi in ah a dihka bek ka cih mah banga hih self determination i ci kei zong federal lansin, federal lampi tungah i kalsuan limlim a federal lampi tawh a federal i lam theih zawh ding thupi pen sa ing. Tua khit hi leh tua article nengneng cihte bel Tan Sui bawl pak hi lel in ah, bangci di a, article nengnengte sang a thupi pen ahi a thu mahmah maw, a thu mahmah federal a cih thu mahmah tungah kalsuan leng tua 261 cih teng khawng pen a lut a tangtang in a hong veng lel in um ing. Kong gen dan a kitel bual hiam bel thei. A thupi a i san dan kitheih ding maw, kitheihpih ding, ki ngaihsut dan kibang lote kitheihpih ding, ki respect ding ci ciang hin, kei concern lian bel a 2008 la a puah zo pak ding hi lo maw, a beisa tam bang ci leng kipuah zo lo ding. Tua dan a ban le mai tun dang mang 2020 30 ciang ngim to lai ci leng hei bangin 2025 zong gamla sa ta e. En 2030 ciang ngim to lai mawk in galkap a khiap suk bang ci leng, 35 dong khong ngim to deuhdeuh in, Zogam in kingak lah ta ci mai nin. Tua hang le 2008 puah lo veve. A bang hang hi a ningneng in a puah to lo hiam cih i san dan kibang lo ci lel nin, i kibat loh manin i kiho lo nading le bang ci ding hi a, i kikup loh pan khop theih loh nading om tuan ken cin. Ahi hang hi pen a beisa pen a beisa ci ta ni maw. En te cung a 2000 a puah sawm uh zong a lawhcing zong hi bel hi tuan sam lo ci ni maw. A lang a lang a a kua kua lawhcing tuan lo in. En a sawt lo in a bang model, bang approach tawh hong pai ding hiam cih pen a beisa Panglong dan mah maw, ai kei le NCA dan mah maw, ai kei le 45 committee teng mah cih pen ei in zong, no kek in zong thei in zong um khol keng maw. En zong thei lo. Ahi hang ngak ding cih ding hi maw. Bangbang hi leng i movement khat tua i pankhop theihna pangkhop ni cih tua. A nunung pen ang zawn hi ning in i hun bel sau kei ta in, hih ka kup lo, ka dot lo, ka kuppih lo phamawh a ci om kha hia khat, minute 1, minute 2. Na khawl lo. Sia Piang kiza kei va. Aw, kiza nai kei, na khawl pak lo. Ei, U Piang pau ni a. Gen a le. Kiza kei ve aw. Kimut kei. Na mic set up lo khai ding na ve le. Tua kikal ken tawm ci khat hong bel a pak leng maw, pak ho. Ai ve, thukhum nai na hong gen in la i hun zong ziak bawl hi mah tawh. En ngeina dan hi le bel. Tua khit ciang bangbang hi le, Kawlgam politics ai zong, Zogam politics ai zong. Kei bangin mai talk show kik ciang nong kah zawh le zong cial lai nang in a, bangbang hi le, Tedim level ai zongin ka kong kuppih nop le forum ai ciang, talk show ai ciang kong kuppih nop ci nin, kong dot nop hi ken, kong kuppih nop khat a, i theihsa mah bangin, ei Kawlgam a diakin Zogam bang pen super power nih India le Sente kikal a Kawlgam om, tuate i gamgi ah Zogam a om hi mawk in maw. Geopolitics zong hong thupi mahmah. Sen kumpi in zong, hi pandemic om dihdih kei leh, Kawlte pau le Poland mah ci a cih bang zong hong hi kei in, i gam tawh lam bang a ci leng thau i thau tang bang leng ziahziah zah dong ding a thu hong buaisak zo ci mai ni na. Tua khit ciang, tua thu a om ciang a India bang zong Act East Policy khawng tawh hi in Zogam pen a kikal a zong kiciat thei tawh pen mai topics ah bangbang hi leh tu lian laitak a mandate tangpi in mandate a piang mah tawh, Zomi MP, NLD MP te tungah zong tampi tak kinga ahi ciang nang tungtawn in ah MP te direct i hopih theih kei leh zong nang tungtawn access channel a kinei thei ding suak ahi ciang tua khat hi sawm lai nin. Tuni i holimna khum nadingin nang lam pan a nong khum nop kam khat kam nih gen in la, tuni talk show zial bawl ni mah tawh. Ai ve. Ai, lungdam ei le Pa Khup, ina, dena thupatna ka gen mah bangin ah, ZIUSA, ei Zomi sung pana zong i muan i suan pen organization ci leng zong kikhial lo. Tua hi na tua teng tawh i bangin ah, ki-innkuan kiho thei mate i muhzia teng zong kikamkum thei. Ina Pa Khup bel i muhzia kibat lo hang ci na. Ken bel i muhzia bel kibang ina i gen dan a kibang lo bek hi ci leng, ci vengin. Aman bel i muhzia kibang kei ci kei ven. Ken bel i muhzia kibang hi, i gen na kibang lo bek hi ci na sang ing ina. Ci ni ina. Ina gen nopna pia bel. Ina tua, Israel te ci pak seisai ni ina. Jew te pen i theihsa mah banga mi tawm mahmah hanga cim seisai mahmah uh in, no zong kei sang tampi tak thei zaw ni uh cin. Ahi hang ka gen nopna pia ka en pen a dang hi kei ina. Tua i sanggamte, i vengte suak ve maw. Amau zong bel US khawng mun dang tuamtuam, EU gam teng tuamtuam zong na tung ina. Tua takah amau thupi ka sak, amau thupi sa cih ciangah amau i zia etteh ni ci kei inah, ettehpi pen bel Israel te inah. Israel te pen US khawng ah om kei uh hangah pen a tate kum 18 maw, a tangval zaw deuh a khualzin, khat kia khualzin thei ta maw ci hun ciangah pen Israel ah ciahsak kik inah internship tabo a va omsak uh. Tua khit ciangah tua takah haksatna ahi zong, gentheihna ahi zong, a tuih ciang zong kum 1 kum 2 khawng ahi zong, kha 6 khawng ahi zong va lasak inah tua khit ciangah a gam a ciah kik inah a sang i curriculum kisapna tawh zong hi sai in cin, tua tengah experience la inah a sang zom suak. Tua pen amau ding zong pen the origin, koi ka zung koi takah om hiam cih pen a theihna uh pen amau pen zong tampi tak mah hi bang ci dia, pop culture ci dia maw, a leitung luanzia sungah pen tampi tak picingsak uh a mu ing. Tua inah kong nget nop khat ah pen ei Zomi sung pana teng zong tampi tak US zin na ven a yang hi thei leh US pana mate, tu a generation, tu khang a bel hong paitote bel Zogam bel hong ngai sam in cin, a hiang inah second generation ci dia tua khangnoten bel Zogam pen koi dan hiam ci zong hong thei pha nawn lo ding ahih cianga, pawlkhat zong bel kum tam ta in cin, pawlkhat zong bel a suak cil hi in cin, a hiang gen nopna pia tua teng sung pan pawlkhat no thei zaw ni uh cin, pawlkhat teng ia Pu Dong No bang amah youth program makaipi pa inah aman bang hong ngaihsutsak thei leh, khangno teng mate tua teng pen khat maw nih maw, tua amau i kisapna zui a pen Zogam ah hong hawhsak inla, hong hawhsak unla, tua tengah gentehna kei bang Living Water Organization ka hih cianga NGO ken internship tabo ken na sang thei ding. Ahih kei leh ZYA cih khawng tuamtuam organization tuamtuam nei ve hangin tua teng tawh na sem khawm a US le ei Kawlgam koici bang, ahih kei leh Denmark, EU khawng panate zong koici banga na kipanpih khawm thei ding hiam, tua hileh i omna kikhat loh hang i thu zong pen kiluang thei khawm ding hi ci kha no zong ngaihsun khin ni uh cin. Ahi hang ken tua kei a ding bel a thak ahih ciangin ah thusunna le ngetna mate tua khat ken hong ngen hi ning. Inah tuni genna sung tengah ED Pu ahi zong, Dr. Khup ahi zong, Pu Dong No ahi zong, Pu Thomas Piang ahi zong, a tawp a Pa Khup maw ahi zong inah le a en teng khempeuh tungah lungdam ing. In genkhiat, paukhiat om lai zong na sang siam un. Kei pen a dang ken bel party cih khawng, mimal cih khawng pen ken a khatna koih lo. Inah minam pen a khatna. Inah khit cianga zong nasep cianga pen result base en zaw. A procedure koi banga pai, program koici banga pai cih en lo na, result koici banga thuat hiam cih en zaw ka hih ciangin ah tua bulphuh a a pau hi ing cih khat ken tua teng hong pulak nuam ing, lungdam mahmah hi. Thupi ei lo, nuam a ngei tuni ZIUSA Talk Show a nang nong kiel. Hong en kha ZIUSA Talk Show hong en khempeuh hi ta leh Zomi Innkuan USA zong ko ZIUSA Talk Show tanu teng hampha uh, lungdam maw. Na ci takin second Zo tuipi galkai a diakin US om second generation te a ding lunghimawh manin hiah Pu Dong No mahmah zong initiative la in lam khat kam pan kei bang a mimal in a positive bang ci ding hiah, lamen mahmah lel ing, immigrant dangte tawh tena in Zomi second generation te in gam le minam pen hong it ding, hong van veve ding uh hi cih maw. Tuate pawlkhat pen hong ciah kik ding, van ding cih zong ngaihsutna le geelna direct am lian lo hang, sun mang a bel ki-om toto hi cih tua a thupi a, a mun a mual a om, no a makai dingte le mandate a nei a diakin MP teng mah zong hici bang idea, hici bang sandan le lametna le na cih takin, a numei na pasal vai hi lo maw, tua gam le minam a it takpi le sem zo takpi dingte mah tungah zong hong kinga ding suak in, mimal phatna zong hi kei in, Pu Piang Suan Mung a dingin, Pu Piang Suan Mung zong hampha sa ing, nang banga advice ang nei. Hehpihna tawh, cemai ni in a dangte i simmawhna hi kei in, Zomi MP, NLD MP teng zong na advice zo lecin ut mahmah ing. Kong zinga ka zak ahih ciang man lo kha thei sam in cin, pawlkhat bangin a sep ding thei nai mahmah lo in, va tung photphot leng Zogam a ding sem ding cih bang khawng i zakte tawm khat i mipi in khial ai tam maw cih bang zong kilungleng dek takin ahi hang. Nang bang dan a ED Pu in hong cih dan in a systematically in maw tua nasep maban limtaka gel khol thei a, van thei, result oriented mahmah ding suak na hih ciang, expectation sang mahmah hi cih maw tua. In khai le lungdam ei, tuni ZIUSA Talk Show tua ciang tawh zial bawl ni in, tuni a ka kithuahpih hiah a diakin a bei gen kik ning in, Sia Derek Kam Za Al, mate Kam Za Al. Amah ahi zongin hiah, ED Pu Lui, Dr. Do Khup hi ta le, i tua ED Pu Suan Pi maw tua. Ahi zongin a Vice Chairman le Youth Director Pu Pu Dong No ahi zongin, tate Pu Piang board member ahi zongin, amaute tung zong lungdam. Ka nupipa Pu Joseph Lian Bawi mah tawh, amah bel a inn pana sang a innkuanpih teng internet ngawl lianga ang kah suakin, hun tampi nong piak lungdam, tha le ngal pilna siamna nong zat lungdam. ZIUS Talk Show hong en, tate hi video a kikhang en lai dingte tung zong lungdam hi. I theihsa mah bangin a gen theih zel, i dih pu in Kawlte pau le pio Yesu khon si tu ci bang danin mah tawh spokesperson ci ZIUS min tawh a pulakte, mabante cih loh a dang kithugen kikupna holimnate pen ko a kum mimalte i sandan hi, ZIUS sandan hi khin lo hi ci tua disclaimer hong gen ningin, tua mah bang i theihsa mah bangin, naingan ye zong siamsa mahmah ta lel ing, naingan ye tama taktak hi zaw teh Sia Derek maw. Nang zong pilvang takin nang i opinion pen khial het lo in a hong gen thei cin, angtan huai sa mahmah ing maw. Zomi, Zogam makai dia i tel Pu Piang Suan Mung in nang banga advisor hong neih pen, Zo i minam a dingin zong hampha hi cih tua teng gen ni in. Kuamah peuh nungta Pasian in umna chat ah zing vaihawm zo din thupha hong pia hen la, hih pulnatna pan mah tawh a suakta in a manlangin hong suakta in hih pulnatna pan hong dal dingin a thu ngen hang. Lungdam ei, mangpha man ni ei, sun pha. Amen.